ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Oktubre 26 sa tuig 2024. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 60 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mo lang ganimong kurman, Bombot Shama Blanco Hover. Sa madalakuan kag mga nagapauna karon nga mga balita. Iloilo City Councilor Romel Doro nagapating nagapangwarta kag ginansya lamang ang ginauna sa Metro Pacific kay Iloilo Waters. Final damage sa Bagyo Christine sa syudad, hingagawon subong adlaw nga maplastar. Meeting sa mga barangay sa Disaster Risk Reduction Management Office. Pati gayunon man subong adlaw. Sa dugang pa nga mga balita, fiber boat nga may masobra 30 ka mga sakay na stranded sa tunga sa Iloilo Guimaras Strait. Natigay ng ma-rescue sa Philippine Coast Guard Iloilo. Samtang Department of Education Regional 6 nag-record sa malapit 79 ka mga classrooms nga nagkalaguba bangod sa Bagyo Christine. Senior citizen ginbawian sang kabuhi matapos ginapatihan na lumos or nakalampos ang ulo sa ginpunggan ng atop sa iyang balay nga palidon kung tani during sa epekto ni Bagyo Christine. Sa dugang pa nga mga talupang doon garon nga mga balita. Mga sakayanon, dako ang pasalamat matapos magbalik ng biyahe sang fiber boats sa Iloilo, Guimaras sa vice versa. Muni madalagkuhan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Uto. Sa mga kabombo nato naka-record sa 46 ka mga casualty ang National Disaster Risk Reduction and Management Council. May kantanan sa sining halit nga tuga ni Bagyo Christine. Hamakon sininimo banwa 46 ang mga nagkalamatay. Now, sa aton sining mga kabombo ang impormasyon sandig sa datos diri karon sa Office of the Civil Defense. Sa Civil Defense naghalin ang nasambit sining karon niyang record halit tuga ni severe tropical storm Christine. Suno kay OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno. Ining numero sa mga nagkalamatay nagikan sa Bicol Region 28, ginsundan sa Calabarzon may 15, samtang tag-isa naman ang na-record sa Ilocos Region, Central Luzon kag Zamboanga Peninsula. 20 ka mga tao ang missing, samtang 7 diri ang pilason padayon sa karon nga ginapangita sa mga rescue workers. Now, ining mga nagkalamising sa aton sining mga kabombo, ang iban sini padayon man ang rescue operations sa mga lugar nga kung saan tagalumapaw ang tubig or nagtaas ang level sa tubig mga biyan. Now, hindi man lipod sa ibalo sa mga kabombo nga linibo ang nadulaan sa ila siniyang mga puluyan. Hamakon mo na lang taon drablaw sa dina. No? Wag taon elementary school. So taga dughan sini banuang tubi to. Ti linibo ang mga nadulaan sa puluyan. Duwa ka adlaw nga wala untat sa pagbubo sa ulan mo. Sunod diri sa kay Philippine National Police Bicol Region Office Regional Office 5 Director Police Brigadier General Andre Dizon, madamo pa kuno nagakinanglan sa bulig Now, sa ila sining rehiyon kag padayon man ang ila sining paghulag kung sa diin tanan sining pulis kuno ang ginpang deploy na iya sa kutob sa ila sining area of responsibility. Isa sa mga problema
sa pagpanigayon sang rescue ang kakulang sang rubber boats. No? Agod iya nga may sakay ining mga na-rescue sa aton sini mga kabombo para nga masaylo sa safe nga lugar. Di amo ning isa sa mga ano nagilang mapuslan kag ginagamit sa mga rescue operations. Hilabi pa kung nagababahay ning mga rubber boats bla. No? Samtang kung istorya naman naton halit tugas ang Bagyo Christine naglabot na din sa record sa Department of Agriculture 80.21 mil euros, 80.21 million ining mga agricultural inputs. Lakip na dirang binhi, biologics, livestocks, no? Halin sa regional office. Record ini from the Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, kag Eastern Visayas. Mayara man sang 25,000 nga ginatanyag karon nga loan, survival and recovery ining sure loan para iya sa Agriculture Credit Policy Council sa aton sini nga mga kabumbo. Tindi man ni madali isumong, although nga may ginatanyag sini nga loan pero dugay pa niya nga proseso. Kag kung nagabaha to ti malon katol pero namin ko bala sa aton sini nga matag palamati ti patawhayon mo anay pakanayon mo anay tubi or masubside anay ang tubi or magtawhay inyo sini nga lugar. Kagamo naman dayon ang pagpanano mo but sa mga kauturan nato ng mga farmers particularmente sa mga area nga kung saan dito ginang igo sini ni Bagyo Christine ti makaluluoy man sila kay Sekeron ubos kin kalahapay ang ila sini mga pananom may mga kasapatan pa sila nagkalanod nagkalamatay man tugas ang pagbinabaha inako gini ang kadulaan sa bahin karon niya sa mga farmers but ang Department of Agriculture no nagahimo man sang ila sini nga mga nagakigo karong tikang agod nga makahatag sa nga nagakigo man sini nga pondo agod liwat iya nga makarecover ang mga kauturan naton nga mga farmers. No? 80.80 million ang halit sa agricultural sector sa sining paglaslas ni Bagyo Christine sa apat ka mga rehiyon sa pungsod. Ang kabugusan sinis 1,570 hectares no? Sang ginaumahan kag 2,864 ka mga nagapanguma or mga mangunguma ang apektado sa aton sinikaronia nga mga kabumbo. Sa report sa Department of Education naman diri manwa 37,375 ka mga bulutuan ang apektado nagikan sa 15 ka mga rehiyon. Nagtaas man ang numero sa sining mga bulutuan nga ginahimo as evacuation center. Dugangan naton karon ng mga datos kay niya. Diri man sa aton sini nga pagpalagad sa Bombo sa Auto pagkatapos ang Bombo Network News. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang pulutan pakadto sa ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Sabado ay 26 sa buwan ng Oktubre taong 2024. Mga kabomba ka Sir Nation, sa atin pong Christmas countdown, 60 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, bilang ng mga namatay sa pananalasa ng Bagyong Christine, sumampa na sa 81 ayon sa Office of Civil Defense. Paghuhukay naman sa mga labi na natabunan doon sa Maytalisay City sa Batangas, gagawin ng 24/7.
Samantala 18 labi naman kabilang ang 12 bata na ihaaw na po yan mula sa Ground Zero. Ang probinsya ng Batangas at iba pang mga lugar sa bansa isinailalim na sa state of calamity kasunod ng pinsalang iniwan ng Bagyong Christine. Samantala, ang Commission on Elections naman sa May Bicol Region naghahanda na sa posibleng special registrations sakaling naapektuhan ang mga computers at backup nito matapos na bahain ang ilang opisina. Abangan din sa ating provincial report, mga residente sa island barangays ng Iloilo nagugutom na raw dahil hindi pa muna nahahatiran ng ayuda. Sa international news, tutukan po mamaya ang Israel kasalukuyan po na nagsasigawan ng precise strikes sa military targets nito sa Iran. At sa ating sports balita, Orlando Magic. Mayroon ng 2 panalo ngayong season kasunod ng pagtambak sa Brooklyn Nets ngayong araw. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Sumampa na sa 81 katao ang napaulat na nasawi kasunod ng pananalasa ng Bagyong Christine sa Pilipinas. Sa isang pulong balitaan ngayong Sabado, nilinaw ni Office of Civil Defense Administrator at Undersecretary Ariel Nepomuceno na ang bilang ng napaulat na nasawi ay subject pa rin sa validation at verification. Gayon din, iniulat ng Office of Civil Defense Official na nasawi o nasa 66 na individual ang napaulat na nasugatan at 34 ang nawawala. Sa datos naman mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nitong umaga ho ng Sabado, nasa kabuang 547 na lugar ang binaha sa 13 rehiyon sa buong Pilipinas. Matinding sinalanta ang nasa mahigit 4.47 million na individual o ito'y katumbas ng 1.62 million na pamilya. Sa datos kaninang alas 7 ho ng umaga mga kabombokas Nation, meron pang 82,000 na mga pamilya o katumbas po ito ng 311,468 na mga individual ang kasalukuyan pong nanatili sa mga evacuation center. Samantala sa damage assessment naman sa sektor ng infrastruktura, nakapagtala na ng mahigit sa 203 million pesos na halaga ho ng danyos sa mga nasirang kalsada, mga tulay, mga paaralan at iba pang pasilidad. Sa mga kabahayan naman, mahigit sa 8,000 o 8,000 ang napinsala. Sa sektor ng pagsasaka naman, tinatayang nasa mahigit 87 million pesos ang halaga ng pinsala na nakaapekto sa mahigit 3,000 magsasaka at mangingisda at mahigit sa 1,000 hektarya ng mga pananim. Sa kabuuan, nasa 83 na mga syudad at mga bayan ang nakasailalim ngayon sa state of calamity. Sa karagdagan pa pong balita, umabot na sa 18 labi ang nahukay po ng mga otoridad sa nagpapatuloy na operasyon sa may barangay Sampaloc, Talisay City sa lalawigan ng Batangas, kung saan pinaniniwalaan pong nabaon ng buhay ang mahigit 20 katao dahil sa biglang pagguho ng lupa o landslide. Kabilang sa mga naunang nahukay ang labi ng 12 bata, ilan sa kanila ay nakayakap pa sa kanilang magulang. Batay sa impormasyong nakuha ng Bombo Radio Philippines, gagawin na rin 24/7 ang paghukay sa lugar gamit ang mga heavy equipments at manpower mula sa iba't iba pang ahensya ng pamahalaan. Philippine National Police, katuwang na rin ang lokal na pamahalaan. Ayon sa mga otoridad, dahan-dahan ang ginagawa ngayong paghukay ng mga heavy equipment dahil po yan sa sensitibong kalagayan ng mga labi na pinaniniwala ang nabaon na karamihan dito ay mga bata. Gumagamit na din ang mga otoridad ng K9 units upang matunton ang mga labi. Ilan nga po sa mga nagpapahirap sa ginagawang rescue and retrieval operations ay ang malalaking tipak ng bato, mga punong kahoy at mga parte ng bahay na halos sabay-sabay na bumagsak sa mga natutulog na biktima. Samantala sa panayam nga po ng Bombo Radio Philippines kaya Barangay Sampaloc Councilor Lali Almeda, sinabi ng konsihal na hindi nila inakalang mangyayari ang malawakang pagguho ng lupa sa kanilang barangay. Anya, ito ang unang pagkakataon na mangyari ang ganitong insidente at ikinabigla ng lahat ang lawak ng pinsalang inabot nito. Bagamat may mga landslide nang nangyari sa nakalipas na taon, pawang maliliit lamang ang mga ito at hindi naging dahilan ng pagkawalan ng mga buhay. Kaugnayan narito po ang naging pahayag ni Councilor Lali Almeda. So ang ginagawa po namin paghukay doon, yun nga po, nagtutulong-tulong na po ang mga kabarangay natin, ang mga opisyales. Ganon din ho, nagpadala na rin ang mga tao, ang atin mong mga taga-probinsyal,
ang ating po mga local government. Talaga nag-full force na po dito, mga kapulisan, mga BFP, at para po mas mapadali ang ginagawang paghuhukay po doon. At isa pa nga po doon, nagpadala na rin po sila ng mga equipment para po doon magamit sa madali ang pagpapahukay po doon sa ating mga na-landslide po na lugar. So, sobrang nalungkot, halos napaiyak sila sa nangyari dahil wala pong na-expect na ganito talaga ang mangyayari dito sa aming barangay, lalo na po doon sa kanilang lugar. Kasi sa totoo lang po, this is the first time na ang dami na pong bagyong dumaan. This is the first time na mangyari po dito sa aming barangay ang ganitong klaseng trahedya or sinasabi po nating mga disaster talaga. Patay naman po sa inisyal na pagsisiyasat ng mga opisyal ng barangay, malaking bulto ng lupa at mga tipak ng bato na galing pa sa bundok na sakop na ng Tagaytay City, Cavite at ang bumagsak sa mga bahay na sakop ng barangay Sampaloc, Talisay City. Posible daw na bumigay po ang dalisdis ng bundok dahil sa ilang araw na rin pag-ulan at tuluyang bumagsak. Maliban nga po sa mga residente sa naturang komunidad, pinangangambahan din na may ilan ding dayuhan na nasama sa mga casualties o nasawi. Ngunit wala pa namang kumpirmasyon dito ang mga otoridad. Narito pa ang bahagi ng pahayag ng konsehal. Ang nakikita po naming rason ay yung mga gumuhong lupa at saka mga bato na galing po doon sa taas, sa may bandang Tagaytay po. Yun po yung mga gumuhong mga lupa, mga bato. May mga kasama po pong mga kahoy. Kaya po sobrang namalmaan po yung mga nadaanan niya, yung mga nabagsakan ng landslide po ngayon. Sa kasalukuyan po, nagpapatuloy pa rin ang clearing operation sa mga kalsada, lalo na po dyan sa may Talisay City na inabot po ng makapal na putik at lupa mula sa kabundukan. Samantala, sa iba pang mga update dyan sa lalawigan pa rin po ng Batangas, isinailalim na rin po sa state of calamity ang lalawigan ng Batangas matapos sa matinding pinsalang iniwan nito hong Bagyong Christine sa naturang probinsya. Sa isang statement, sinabi ng Batangas Provincial Information Office na ipinasa ng Provincial Council na pinangunahan ni Vice Governor Mark Leviste sa pamagitan ng isinagawang special session kahapon ang Sangguniang Panlalawigan Resolution No. 1565 para yan sa deklarasyon ng state of calamity sa lalawigan. Ito'y base na rin sa isinagawang assessment at rekomendasyon ng Batangas Provincial Disaster and Risk Reduction and Management Council mula sa lawak ng pinsalan iniwan ng bagyo sa buong probinsya. Una rito, sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Christine, pumalos sa 47 ang naitalang nasawi sa lalawigan o lalawigan pa lamang ng Batangas. Maliban sa baha, nakapagtala rin ng mga insidente ng landslide sa iba't ibang lugar sa probinsya, kabilang na sa may sitio Purokbi sa barangay Sampaloc, Talisay, Batangas, kung saan 18 katao na ang kumpirmadong namatay na karamihan ay mga menor de edad matapos matabunan ng gumuhong lupa. Gayon din sa bayan ng Agoncillo, Batangas, may 9 na bangkay nang na-recover habang 6 pa ang nawawala. Nag-iwan din ng makapal na putik sa mga kalsada sa ilang lugar sa naturang probinsya na nalubog sa baha sa ilang araw na pagulan sa kasagsagan ng bagyo. Samantala, nasa 5,000 mga pamilya o katumbas po ng 17,700 individual ang nananatili naman sa mga evacuation center sa buong probinsya. Samantala, isinailalim na rin po sa state of calamity ang Quezon City, bunsod na rin ang pananalasa ng Bagyong Christine. Kahapon, ang nagsagawa po ng special session ay ang Quezon City Council at agad pong inaprubahan ang resolusyong nagpapanukalang isailalim sa state of calamity ang naturang lungsod. Sa ilalim nito ay pinapayagan na ang mga apektadong barangay na gamitin ang kanilang pondo na nakalaan sa Quick Response Fund upang matugunan ang apekto o ibinunga nga po nitong bagyo, lalo na po sa mga barangay na labis na inabot ng tubig baha. Sa naturang lungsod kasi ay mahigit 10,000 individual na ang dinala sa mga evacuation centers dahil sa malawakang pagbaha. Hanggang kahapon po ay bumaba naman na sa 8,000 ang nananatili sa mga evacuation centers. Kabuang 38 na centers po yan ang binuksan para pansamantalang manuluyan po ang mga inilikas na residente. Sa kabuuan, 26 na barangay sa lungsod ay binaha at meron na rin pong mga inilikas sa ibang lugar. Samantala, sa iba pa pong mga balita, ipinagutos na ni Mayor Abby Binay ng Makati ang pagpapadala ng rescue team sa Bicol Region ngayong araw upang tumulong na rin po sa isinasagawang disaster relief and rescue operations sa nasabing probinsya.
Sa nasabi pong disaster relief mission, dala-dala ng team ang mga makabagong pasilidad na nabili ng Makati para po yan sa mga ganitong sitwasyon na may kalamidad. Kabilang na po rito ang mga bangka na kayang makapasok sa mga isolated areas at iba pang mga sasakyan na may kargang mga pantulong sa mga nasalantang residente. Iginit naman ng alkalde na kasama na sa kanilang naging paghahanda ang mga nasa labas ng Makati upang matulungan ang marami sa mga ganitong sitwasyon. Maliban nga po sa mga pasilidad na ipinadala, ang mga tauhang nakadeploy ay may kasanayan din sa pagtugon sa mga emergency at mabilis na pag-uulat ng mga deployments sa mga kaagapin nilang tanggapan. Bago nga tumulak ang rescue team ng Makati, nakipag-coordinate na sila sa mga lokal na pamahalaan sa mga napinsalang probinsya. Oras na natin 12 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa iba pang mga updates mga kabombo, bukas pa rin ang ilang gates sa 4 na dam sa Luzon ngayon pong araw ng Sabado para sa pagpapakawalan ng tubig. Base sa datos mula sa Flood Forecasting and Warning Section ng State Weather Bureau, ang mga dam na nagpapakawalan ng tubig ay ang Ipo, ang Buklao, Pinga Dam at ang Magat Dam. Sa Ipo Dam na nasa Norzagaray, Bulacan, nakabukas ang gate nito at may opening na 15 centimeters kaninang alas 8 ng umaga kung saan ang reservoir water level ay nasa 100.30 meters. Malapit na po sa spilling level na 101.10 meters. Sa Ambuklao Dam naman na nasa bukod sa may probinsya po ng Benguet, may isang gate ang nakabukas kaninang umaga na nasa 0.5 meters o ito ho'y 50 centimeters at binawasan na ito mula sa 4 na gates na binuksan nitong Biyernes. Ang antas naman ng tubig sa naturang dam nitong umaga ho ay nasa 751.42 meters. Mas mababa ng 1 metro na lamang mula sa normal high water level nito na 752 meters. Sa Binga Dam sa may Itugon sa probinsya Benguet, 2 gate ang nakabukas ngayon pong Sabado. Bumaba na ito mula sa 6 na gates na binuksan kahapon. Mayroong 574.1 na antaso ng tubig ang dam, halos malapit na rin sa normal high water level nito na 575 meters. Sa Magat Dam naman na nasa pagitan ng Ifugao at Isabela, nanatiling nakabukas ang isang gate ngayon pong araw ng Sabado maging kahapon. Ilang metro na lang din ang agwat ng reservoir water level ng dam mula sa normal high water level na 193 meters. Samantala sa itinuturing naman na pinakamalaking dam sa buong Pilipinas na San Roque Dam, matatagpuan sa may Pangasinan at sa Benguet, wala ng gate ang nakabukas ngayon pong araw ng Sabado. Maalalang sa kasagsagan po ng hagupit ng Bagyong Christine, nagdala ito ng malalakas na mga pagulan sa Luzon at ibang parte ng bansa sa mga nakalipas na araw na nagpatas din sa antas ng tubig sa mga naturang dam. Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report mula sa probinsya. May mga residente po doon sa Island Barangay sa Iloilo ang nagugutom ngayon dahil hindi pa umano nahahatiran ng ayuda na nasalanta po ng bagyo. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng update mamaya sa atin pong mga kasamahan. Atin na pong dakuan, ito pong update ng atin pong kasamahan mula po dyan sa Bombo Radio Iloilo. Inaasikaso na ng Iloilo Provincial Government ang paghahati ng ayuda sa mga residente sa mga island barangays na naapektuhan ng Bagyo Christine. Karamihan sa mga island barangays ay nasabay ng Ahoy at Canles sa 5th District. Napag-alaman na pansamantalang tumigil sa pangingisda ang mga residente sa isla na pangunahin nilang pinagkukukunan ng makakain. Nagpaalala naman ang mga local government unit sa mga residente na kaagad makipag-ugnayan sa otoridad upang mahatira ng ayuda. Kaugnay nito nagbabala si Office of Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez na bagamat nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo, delikado pa rin pumalaot dahil sa malalaki at malalakas na alon. We are continuing monitoring the situation sa region. I-impose yung cancellation ng mga paglalayag, especially yung mga maliliit na bangka, para po maiwasan natin yung mga pangyayari na mayroon pong madidisgrasya. Si Office of Civil Defense Region 6 Director Raul Fernandez. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balik biyahe na mga kabombo ang maraming mga pantalaan sa Pilipinas matapos ang ilang araw na pagkakatigil sa biyahe dahil yan sa masungit na panahon.
Kahapon ay tuluyan ng bumuti ang kalagayan ng mga karagatan kasunod po ng tuluyang paglabas nito hong bagyong Christine sa teritoryo ng Pilipinas sa pamagitan po ng West Philippine Sea. Ayon sa Philippine Ports Authority, marami mga port management ang nag-abiso na ukol po yan sa pagbabalik biyahe at iyong pagbabalik sa normal na operasyon kung saan ngayong araw ay inaasahang makakabiyahe ng marami mga pasahero kung hindi man lahat ng mga dati hong na-stranded sa iba't ibang mga pantalan sa bansa. Kabilang sa mga naunang nagbigay ng abiso ay ang Port Management Office ng Batangas na pangunahing daungan ng mga barko, mga roll-on, roll-off vessel o mas kilala sa tawag na ro-ro vessel at mga pangunahing shipping lines, mga PMO. Kasama rin po dito ang Port Management Office ng Masbate, Port of Lucena, Port of Caticlan, Malay, Aklan sa Visayas at iba pang mga puerto at mga pantalan. Ayon pa rin sa Philippine Ports Authority, mahigpit pa rin ang koordinasyon ng bawat pantalan sa Philippine Coast Guard o sila pong naglalabas ng mga Sea Travel Advisory. At ito ho yung nagsisilbing basehan sa mga kanselasyon, regulasyon at nagpapatuloy ng mga sea travel. Sa kabila nito, pinaalalahanan naman ng Philippine Ports Authority ang mga pasahero na makipag-ugnayan pa rin muna sa mga shipping lines upang malaman ang estado ng kanilang biyahe bago ho tumulak o bumiyahe patungo sa mga pantalan. Samantala, naglunsad na po ang Philippine Amusement and Gaming Corporation ng massive relief drive para po yan sa mga lugar na apektado ng bagyong Christine. Sinimulan itong ipamahagi ng volunteer teams ng ahensya nung araw pa ng Huwebes kung saan na pauna pong ipinadala ang 5,000 na relief packs mula sa 53,000 na food packs. Sa isa pong pahayag ngayong Sabado, sinabi ni PAGCOR Chairman at CEO Alejandro Tenco na ipinapamahagi po ang naturang mga relief assistance sa mga komunidad na matinding binaha dala po ng mga pag-ulan dulot ng bagyong Christine. Gaya na lamang po ng Bicol Region, Northern Luzon at Calabar Zone. Anya, ang syudad po ng Lipa ang unang nakatanggap ng relief aid mula sa State Gaming Agency noong Huwebes dahil nadadaanan na ang mga kalsada doon. Nakatanggap na din ang pamahalang lungsod ng 2,000 na food and non-food packs para po yan sa pamamahagi sa mga apektadong residente. Nagbigay na din ng donasyon ang ahensya nitong araw naman ng Biyernes ng 3,000 na relief packs para naman sa Angat Buhay Foundation ni dating Vice President Leni Robredo para ipamahagi sa Naga City na dumaranas ng matinding baha matapos ngang umapaw ang Bicol River. Ipagpapatuloy pa niya ang naturang inisyatiba kung saan ang Bicol Region pa lamang ay makakatanggap po ng mahigit 24,000 na food and non-food packs. Magpapamahagi din ng mga relief goods sa mga lokal na pamahalaan ang PAGCOR, lalo na po dyan sa may Albay, Camarines Sur at Camarines Norte. Gayon din po sa may Apayao, La Union, Quezon, Rizal, Vigan City, doon po yan sa Ilocos Sur. Samantala, gumamit na ng water truck ang mga otoridad sa probinsya po ng Albay para makapag-supply ng tubig sa mga residenteng apektado o naapektuhan sa malawakang pagbaha. Sa tulong ng mga water truck ay nahatiran ng malinis na tubig ang mga komunidad para humagamit ng mga residente sa kanilang pagluluto ng pagkain. Apektado ang water system sa malaking bahagi po ng probinsya o naturang probinsya dahil na rin sa pagkakalubog sa tubig baha sa ilang water facilities. Ilan sa mga pangunahing inikutan ng water trucks ay ang mga barangay sa bayan po ng Uwas, Libon at Pulangi, habang pinipilit ding ikutan at hatiran ng tubig ang iba pang mga lugar na dati hong isolated o ito ho'y hindi ho mapuntahan dahil sa mga pagbaha. Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang paglikom ng mga donasyong tubig sa buong Bicol Region para po maihatid sa mga residenteng binaha at yaong mga pansamantala na naninirahan sa mga evacuation center. Samantala sa Cagayan Valley Region naman, idineploy na rin ng Office of Civil Defense Central Office itong water filtration system nito. Magagamit ang water system o filtration system para makapagbigay ng malinis na tubig sa mga binahang komunidad at maging doon sa mga evacuation center. Agad namang nagsimula sa operasyon ang mga ito at kasalukuyang umiikot sa mga komunidad na labis pong inabot ng tubig baha. Sa karagdagan pa pong balita, meron pong mahigit 500 turista na na-stranded sa atin pong bansa kasagsagan ng hagupit ng bagyong Christine. At iniulat nga po ng regional offices ng Department of Tourism na nasa 529 ang stranded na turista sa iba't ibang mga rehiyon sa bansa sa kasagsagan ng bagyo.
Sa isang statement, sinabi po ng ahensya na aktibo na nilang tinutulungan ang mga ito sa may Batanes po, nasa 179 na turista ang na-stranded, sa may Mauban, Quezon at Lubo, Batangas naman ay nasa 16 na turista. Sa Mimaropa, nasa 33 na mga turista ang na-stranded. Gayon din po sa Boracay, mayroong 12 turista ang stranded. Sa Maasin, Leyte, nasa 25, habang sa Surigao del Norte naman ay nasa 264 ang stranded na mga turista. Binibiripika na rin ng ahensya ang mga napaulat din na ilan pong mga turista pa na stranded sa Northern Luzon at Bicol Region na kasalukuyang lubog pa rin sa baha. Maliban dito, napinsala din po ang nasa 14 na tourist sites sa Sorsogon, Masbate, Batangas at Dinagat Islands. Samantala, humahanap na rin po ng paraan ng ahensya para matugunan hindi lamang ang mga apektadong turista, kundi maging ang mga manggagawa sa sektor ng turismo at mga establishmento na naapektuhan din ng kalamidad. Kaugnay nito, sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco na inihahanda na ng ahensya ang tulong para sa displaced tourism workers na naapektuhan ng bagyo. Gayon din, nakahanda na ang DOT na immobilize pa ang resources para matulungan din ang mga frontliner at establishmento sa sektor ng turismo para makarecover at muling makabangon mula sa pinsalang iniwan ng bagyo. Naglunsad naman ang Philippine National Police sa Eastern Visayas ng tinatawag nitong Unified Disaster Response para tumulong sa nagpapatuloy na search and rescue operation dyan sa may Bicol Region na Region 5. Ang rehiyon kasi ang pinaka-naapektuhan ng Bagyong Christine matapos itong manalasa sa bansa. Nanguna sa send-up ceremony si Police Brigadier General J. Comigad, ang nagsisilbing direktor ng Police Regional Office No. 8. Kabilang sa kanilang mga ipinadala ay 150 o 100 mga pulisya, 21 miyembro ng Maritime Unit, 6 na personal ng Philippine Coast Guard at 16 na miyembro ng Bureau of Fire Protection kasama ang 8 personnel ng Department of Information o mga personnel ng Department of Information and Communications Technology at mga personnel ng Office of Civil Defense Region 8. Nagmobilize rin ang Police Regional Office 8 ng 4 na sasakyan, kabilang na po rito ang 3 truck, 1 bus at 1 pick-up truck na magagamit pa rin sa kanilang pagtugon sa mga nasalanta ng bagyo. Kaugnay pa rin po dito mga kamumo, naglunsad din ng donation drive itong Philippine Navy para sa mga biktima ng Bagyong Christine. Ayon naman sa Philippine Navy, ang anumang donasyon ay nakahanda pong dalhin sa mga lugar na labis pong sinalanta ng bagyo tulad po ng Bicol Region gamit ang kanilang mga sasakyang pandagat. Maliban sa mga cash donation, nanawagan din po ang Philippine Navy ng mga in-kind donations katulad po ng mga construction materials para yan sa mga nasirang mga bahay, mga pagkain, tubig at iba pa. Ang mga ito ay maaari pong dalhin sa Philippine Navy Southern Luzon Headquarters na matatagpuan naman dyan sa may Batangas City sa probinsya po ng Batangas. Ang mga ito ay maaari pong dalhin sa mga apektadong lugar gamit po ang sasakyang pandagat ng Philippine Navy. Bago ang pananala sa mga kamumbon ng Bagyong Christine, una pong naglunsad ng donation drive ang Philippine Navy para naman sa mga residente ng Batanes na naapektuhan sa nauna pong pananalasa nitong Bagyong Julian. Samantala, handa naman po ang Department of Trade and Industry na tulungan at makabangon muli ang mga lokal na negosyong naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Christine. Ito ang pagtitiyak ng ahensya bilang tugon na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaugnay ito, binigyang diin ni DTI Acting Secretary Cristina Roque ang commitment ng ahensya na suportahan ang recovery efforts para yan sa mga apektadong negosyo, lalo na po sa mga maliliit na negosyo o ang tinatawag na Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs. Aktibo na rin pong nakikipag-usap ang ahensya sa kanilang partners sa pribadong sektor. Kabilang na dyan ang industry associations para pakilusin ang kanilang mga resources at magbigay ng agarang tulong para sa mga apektadong negosyo. Maliban dito, idineklara na rin ang price freeze sa mga essential goods para sa mga lugar na nakasailalim ngayon sa state of calamity. Samantala, hinihimok naman po ang mga apektadong negosyo na makipag-ugnayan lamang sa pinakamalapit po na negosyo centers o DTI regional offices sa inyong lugar para sa kaukulang tulong. Sa iba pang mga balita, ngayon pong araw magkakabubunan sa on a rescue ng Philippine Coast Guard sa northeastern Luzon ng 8 pasahero at crew ng isang barko. Ito ho ay ang Iroquois MOL
na sumadsad sa may dalampasigang sakop po ng Apari, Cagayan sa kasagsagan po ng pananalasa ng Bagyong Christine. Ang naturang barko ay namataan na nakasadsad sa 300 metro lamang ang layo mula po sa dalampasigan na sakop ng Barangay Linao sa bayan ng Apari. Pinaniniwalaan na tuluyan pong itong sumadsad sa mababaw na bahagi ng karagatan matapos itulak ng matataas na alon at malalakas na paghangin dala po yan ng Bagyong Christine. Ayon naman sa kapitan ng barko na si Nemesio Abique, maayos daw ang kondisyon ng lahat ng crew at tripulante kasunod dyan ng pagsadsad ng kanilang barko. Patuloy namang binabantayan ngayon ang kalagayan ng naturang barko, lalo na ang posibilidad na pagtagas ng langis doon ho sa karagatan. Kapag bumuti ng lagay ng karagatan at salig na rin sa ilang inspeksyon na gagawin po ng Philippine Coast Guard, agad ding pababalikin sa dagat ang naturang barko ayon sa Philippine Coast Guard. Sa karagdagan pa pong balita, pumalo na sa kabuang 12,155,568 pesos ang natukoy po na halaga ng pinsalang iniwan ng Bagyong Christine sa power sector. Ito ay batay na rin sa pinakahuling assessment at validation ng National Electrification Administration, Disaster Risk Reduction and Management Department. Ang mga ito ay mula pa lamang sa partial report ng ilan pong mga electric cooperative na kinabibilangan ng Quirino Province, Abra, Benguet, Aklan, Leyte at iba pang mga probinsya. Hanggang sa kahapon, 3 mga electric cooperatives ang patuloy pa rin po na nagsasagawa ng malawakang restoration operation upang maibalik po ang maayos na supply ng kuryente sa mga consumer. Lalo na po dyan sa may Pangasinan 1 Electric Cooperative o Panelco 1, Batangas 1 Electric Cooperative at sa may Camarines Sur 1 Electric Cooperative. Batay pa rin po sa report ng National Electrification Administration, meron pang 45 na electric cooperative na nakakaranas ng partial power interruption. Naibalik naman na po sa normal na operasyon ang iba pang mga electric cooperative na may saklaw sa kabuang mahigit 500 munisipalidad na naapektuhan po sa pananalasa ng bagyo. Umabot na rin sa 12 rehiyon sa buong Pilipinas ang nakaranas ng problema sa supply ng kuryente kasabay naman po ng pananalasa ng Bagyong Christine. 29 minutes makalipas mga kabombo ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga updates, nanatili pong stable ang presyo ng iba't ibang mga commodities sa Pilipinas sa kabila po ng epekto ng severe tropical storm Christine. Ito po sa sektor ng pagsasaka. Ayon sa Department of Agriculture, sa pamamagitan ni Assistant Secretary Arnel de Mesa, nanatiling sapat ang supply ng mga agri-products at stable ang presyo tulad po ng bigas, high-value crops at mga mga gulay at mga isda. Sa bigas, mga kabombo, nabibili ang local regular milled rice sa presyong mula po 41 pesos kada kilo hanggang 50 pesos kada kilo. Habang ang local well-milled rice naman ay nabibili sa presyong 43 pesos kada kilo at aabot po ito ng hanggang sa 54 pesos kada kilo. Yan po yung price range, mga kabombo. Ang imported regular milled rice naman ay nabibili mula 42 pesos kada kilo hanggang sa 48 pesos sa bawat kilo. Para ho sa mga gulay, mga kabombo, nanatili na wala o limitado po or maliit lamang yung mga pagbabago sa presyo ng mga ito habang patuloy naman ang sapat na supply. Nagbukas na rin anya ang mga kalsada na dati pong ideklara bilang unpassable kaya tiyak na makakapasok na rin ang malaking bulto ng mga gulay mula ho sa mga sakahan tungo sa pamilihan ayon pa rin yan kay Assistant Secretary de Mesa. Nanatili ring sapat ang supply po ng mga isda sa mga pamilihan. Ayon pa rin kay ASEC de Mesa, inaasahan ding darating sa Pilipinas ang kabuuan po na 30,000 metriko tonelada ng galunggong sa mga susunod na araw bilang suporta ho yan sa lokal na supply ng isda dito sa Pilipinas. Kaugnay din po nito, update po tayo mga kabombo sa updated na presyo po ng mga gulay na itala po ng Department of Agriculture. Yun pong bahagyang pagtaas sa presyo ng mga gulay sa Metro Manila dahil yan sa pananalasa ng Bagyong Christine. Nasa 30 pesos kada kilo ang itinaas po ng mga gulay ayon sa ahensya. Ito po ay batay sa average mga kabombo na nakuha po ng Department of Agriculture. At para po sa mga kababayan po nating nanonood sa ngayon, makikita po ninyo sa inyong screen ito hong mga presyo. Yung pong una ay ang presyo po ng gulay nito hong nakalipas na linggo at yung pong pangalawang linya ay yung pong presyo po ng gulay kasalukuyan na po ito mga kabombo. Ayon po sa Department of Agriculture, ito po'y dulot ng mga agriculture sector
na napinsala ng bagyo. Pangunahin po sa iba't ibang mga rehiyon tulad po ng Bicol Region, Cordillera Administrative Region na pangunahin pong pinanggagalingan ng mga high-value commercial crops sa Metro Manila, Mimaropa Region, Western Visayas, Eastern Visayas at maging sa Sorsogon doon sa may bahagi po ng Mindanao. Pumapalo na raw sa 143.47 million pesos ang sinasabing pinsala sa ngayon sa pagsasaka. Tiniyak naman ni Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. ang kasapatan po ng supply ng bigas kahit na may naitalang pinsala sa agrikultura, dulot pa rin po yan ng Bagyong Christine. Anya, bago pa man daw ang naturahong bagyo, nagsimula ng mag-ani at bumili ang National Food Authority ng bigas. Tinatayang nasa 4,000 mga magsasakang naapektuhan dahil po yan sa Bagyong Christine. Samantala, ang Commission on Elections naman naghahanda na sa posibleng special registrations kung sakaling naapektuhan ang mga computers at backup nito matapos ngang bahain ng ilan sa kanilang opisina. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Hindi nakasalba sa pagbaha ang ilang mga opisina ng Commission on Elections sa Bicol matapos ang pananalasa ng Bagyong Christine. Ayon kay Commission on Elections sa Bicol Director Attorney Jane Valesa sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, marami sa mga opisina nito ang lubog pa rin sa baha hanggang sa ngayon. Kasabay nito, nangangamba ang opisyal na baka nasira ang mga computers ng ahensya. Paliwanag nito na kung hindi nakapag-back up ng mga records ang mga binahang opisina, posibleng magkaroon ng special registration sa mga lugar na naapektuhan ang records para sa nakaraang 3 buwan. Ayon pa kay Valesa, nakakayanin naman ang pagsasagawa ng special registration kung walang backup, pero magiging limitado na lang ang panahon lalo na sa ngayon na maraming mga preparasyon pa ang isasagawa ng ahensya para sa 2025 elections. Samantala, napagalaman na stranded pa rin ngayon sa mga lalawigan ng Catanduanes at Masbate ang verification team ng komisyon na magmomonitor sana sa voters registration machines. Ang nasabing team ang magsasagawa ng verifikasyon para sa huling preparasyon sa pagprint ng pinal na listahan ng mga botante. It's a very limited time kung magkaroon tayo ng special registration. Pero ngayon talagang pinag-pray ko na sana po yung mga tao namin nakapag-back up. Kasi yun na lang po ang saving grace namin. Para sa Bombo Network News, sa mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo MJ Marcaida Reblando para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabumbo, meron na lamang ho tayong 26 minutes bago sumapit ang 1 ng hapon. Update po tayo mamaya sa presyo ho ng mga highland vegetable na tinatawag at mga high-value commercial crops sa ilang mga minuto sa ating pagpapatuloy. Samantala muna. Be a lifesaver. Be a part of Dugong Bombo 2024. Magkaisa sa Bombo Radio Philippines sa November 16, 2024 para sa bloodiest one-day blood donation event sa Pilipinas. Walang pamalit sa dugo at ang iyong kontribusyon ay makakapagligtas ng buhay. Sama-sama tayong magdulot ng pagbabago dahil with a little pain, there's a life to gain. Para mag-donate o maging sponsor, makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Dugong Bombo 2024 A little pain, a life to gain is in partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Basta Radio Bombo! Sa mga karagdagan pa pong balita, sinaklolohan ng Office of the Vice President ang mga stranded dahil po sa Bagyong Christine sa Luzon sa pamamagitan ng libreng sakay program. Mahigit 3,700 pasahero sa 3 magkakaiba pong ruta sa Metro Manila at lalawigan ng Cavite ang nabiyayaan nito. Sa National Capital Region, 2 sa 4 na libreng sakay na mga bus ang bumabiyahe sa rutang PAEDSA Carousel mula Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX hanggang sa Monumento. Samantala, ang 2 pang mga bus ay bumabiyahe naman sa rutang Paquiapo to Commonwealth Avenue. Sa Cavite naman, ang Office of the Vice President libreng sakay bus ay bumabiyahe mula sa PITX Hub hanggang sa bayan ng Naik. Sa panahon naman po ng pananalasa ng Bagyong Christine,
Ang OVP, libreng sakay, ay nakatulong po yan sa mga commuter na nahihirapan sa pagpunta at paglabas sa kanilang pinagtatrabahuan at kani-kanilang mga tirahan. Sa iba pang mga updates, sumabot sa 4 na lugar sa Baguio City ang nakapagtala ng mga pagguho ng lupa sa kasagsagan po ng pananalasa ng Bagyong Christine. Ayon sa Department of Public Works and Highways, sa mga ito ay malapit sa mga kakalsadahan at mga pasilidad sa matataong lugar. Isang pasilidad din ang naitalang gumuho. Ngayon pa man, nanatili namang ligtas itong mga residente at mga turistang nakatira malapit sa mga lugar kung saan po nagkaroon ng pagguho ng lupa o landslide. Kasalukuyan pa rin ang pag-aayos at maging yung clearing operation sa mga ito habang isinara rin ang ilang mga service road sa naturang lungsod. Bunsod pa rin po yan ng mga pagguho ng lupa. Pansamantala naman pong hindi muna magpapataw ng penalties ang Land Transportation Office sa mga motorista na may late registration ng kanilang mga sasakyan at bigo po na makapag-renew ng kanilang mga driver license. Ito ay bilang tulong na rin ng LTO sa mga motorista po na naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Christine. Ayon kay LTO Chief Attorney Vigor Mendoza II, inaprubahan na rin ito ng Department of Transportation kasunod ng nauna na ring rekomendasyon. Ang bagong polisiya ay mag-a-apply sa mga sasakyan na nakatakdang magpaso ang kanilang registration sa Oktubre ng taong kasalukuyan at mga mayroon ding lisensya na nakatakdang magpaso at nangangailangan ng renewal mula October 21 hanggang sa 31. Magtatagal naman po ang extension hanggang sa Nobyembre 8 kung kailan inaasahan na makakapag-comply na ang mga motorista sa kanilang mga obligasyon. Magiging applicable po ito sa lahat ng bahagi ng Pilipinas. Pagsapit naman ng Nobyembre 9, balik na po ulit ang regular penalties para sa mga motorista. Sa iba pang mga updates, mga kabombo, dako tayo sa ilang mga balita pa. Nanguna itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ilang mga kaanak ng mga biktima ng extrajudicial killings at 30 iba pa mga inimbitahan sa War on Drugs investigation ng Senado ng mataas na kapulungan sa araw ho ito ng Lunes. Gaganapin kasi sa araw ho ng Lunes, Oktubre 28, yun pong pagdinig na pangungunahan ng Senate Blue Ribbon Subcommittee na ito ho'y pamumunuan nitong si Senator Coco Pimentel bilang lead chair. Bukod kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, naimbitahan din si dating Senator Leila De Lima na siya pong kilala o pinakakilalang kritiko nitong si dating Pangulong Duterte. Kabilang din po ang ilang mga personalidad gaya po ni na dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager at retired Police Colonel Royina Garma na isa rin po sa mga naimbitahan dyan sa may Quad Committee ng Kamara de Representantes upang tumestigo. Kasama din po dito itong si dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog na isa rin sa mga pinangalanan base ho doon sa inilabas na listahan noon o drugs watch list nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Naniniwala naman itong si Senator Joel Villanueva na siya pong magsisilbing Vice Chair ng Subcommittee na ang presensya nitong si dating Pangulong Duterte ay mahalaga at pagtitiyak na meron pong respeto ang pagdinig. Una ring sinabi nitong si Senator Pimentel na sapat na ang 3 pagdinig para ho sa nasabing usapin o ito hong drug war ng nakalipas na administrasyon. Samantala sa karagdagan pa pong balita dyan sa may Kamara de Representantes, inupakan po ng House Quad Committee ang anilay pag-iwas ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanilang investigasyon. Ito ay matapos na hindi sumipot ang dating Pangulo sa ika-9 na pagdinig ng Quad Committee, kung saan si dating Senator Leila De Lima lamang ang dumating sa pagdinig. Ayon sa komite, hindi dapat na manahimik lamang ang dating Pangulo sa umano'y pagkakasangkot nito sa extrajudicial killings sa ilalim ng kanyang administrasyon. Sa pagharap nga ni De Lima sa Quad Committee, sinabi nito na naniniwala siya na ang tunay na dahilan kung bakit siya ipinakulong ng Duterte administration ay upang maghatid ng takot sa lahat at manahimik sa madugong war on drugs. Nagpakita naman ng presentasyon ang dating senadora sa Quad Committee hearing hinggil sa nalalaman niya sa Davao Death Squad. Iginiit din ni De Lima na magkatugma ang napatunayan nila noon sa isiniwalat ni dating PCSO General Manager Royina Garma.
Kabilang na dito ang sinabi ni Garma na ipinatupad ni dating Pangulong Duterte ang Davao Model Reward System sa mga kapulisan na nakakapatay ng drug suspects noong kasagsagan ng war on drugs. Sa iba pang mga balita, mga kabombo Star Nation, umabot na rin sa 500,000 pesos o kalahating milyon yung pong inilabas na pabuya para ho sa taong makakapagbigay ng lehitimong impormasyon para po sa ikahuhuli ng abductor o ito kong sinasabing nangidnap sa dayuhan na si Elliot O'Neill Eastman. Ito ay matapos na magpaabot ng karagdagang 350,000 pesos na reward money itong si Zamboanga del Norte Representative Adrian Amatong. Una nang nagpaabot ng pabuya ang lokal na pamalaan ng Sibuco na ito ho'y nagkakalaga ng 50,000 pesos sa pamagitan ni Mayor Joel Ventura. At iba pa rito ang 50,000 pesos para naman sa makakapagturo ng kinaroroonan ng Jongkong Pamput o boat na siya pong ginamit ng mga sinasabing kumuha o dumukot kay Eastman. 100,000 pesos naman para ho sa makapagbibigay ng impormasyon kaugnay po sa pagkakakilanlan nitong mga suspect. Samantala patuloy naman yung pong isinasagawang hot pursuit operation at search and rescue operation ng Subtask Group Quick Reaction Team ng Critical Incident Management Task Group o ito ho yung CIMTG sa mga lugar na posibleng pinagtataguan nitong mga lawless elements na dumukot sa Amerikanong biktima. Maalala mga kabombo na dinukot ng 4 na armadong mga lalaki itong si Eastman na nakatira sa Sitio Tungawan sa may barangay Poblasyon dyan sa may bahagi po o bayan ng Sibuco, probinsya ng Zamboanga del Norte nitong Oktubre 17 ng gabi. Sa ibang balita naman, tinanggal na ng noon na Infra Corporation ang lahat po ng X-rays at walk-through metal detectors. Sa lahat po yan ng entrance arrival at departure areas ng Ninoy Aquino International Airport. Ayon nga po sa General Manager for Security na si Robert Roland, ang hakbang na ito ay para mabawasan na rin ang mga mahaba pong pila ng mga pasahero dahil marami na rin silang natatanggap na reklamo patungkol dito at para mabawasan na rin ang paglalaan ng mga kagamitan para rito. Tiniyak naman ng opisyal na ang pag-aalis ng mga X-rays at metal detectors ay hindi makakaapekto yan sa seguridad ng naturang paliparan. Patuloy din po ang pagdideploy ng mga guards sa mga pasukan ng airport at patuloy din magbabantay sa mga maaari pang maging banta sa seguridad. Oras natin mga kabombo, meron na lamang ho tayong 17 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Abangan humabaya sa ating sports balita. Mga kabombo, balik na po sa paglaro ang National Basketball Association para ho yan sa 2024-2025 season. At ngayon pong araw ay nakatakda po yung laro. Ito hong sa pagitan ng Orlando Magic at ng Brooklyn Nets. Abangan po ang detalye ho niyan mamaya sa ating sports balita. Samantala muna, update po tayo sa ating mga provincial stations. Diyan sa may bahagi po ng Ilocos Region, isa pong 19 anyos na lalaki, ito hong sinasabing nasawi matapos husang malunod sa Sinukalan River. Ito ho'y sakop ng bayan ng Santa Barbara sa kasagsagaan ng Bagyong Christine. May mga updates at mga development na nakuha po dyan ang Bombo Radyo Dagupan. Nasawi ang 19 anyos na lalaki matapos itong malunod sa Sinukalan River sa bayan ng Santa Barbara dito sa lalawigan ng Pangasinan sa kasagsagana ng Bagyong Christina. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Raimundo Santos, ang head ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Santa Barbara, kinilala ang biktima na si Peter Garcia, residente ng Barangay Leot sa nasabing bayan. Nang matagpuan naman ang biktima ay dito na agad isinagawa ang paunang lunas sa tagad na dinala sa pinakamalapit na ospital, ngunit idineklara din itong dead on arrival. Ayon sa salaysay ng kasamahan ng biktima, nagkayayaan silang mag-inuman sa tabing ilog hanggang sa napagdesisyonan ng mga itong maligo sa ilog, kung saan habang naliligo ang mga ito, dito na nadulas ang biktima na naging dahilan ng kanyang pagkalunod. Napag-alaman din na hindi marunong lumangoy ang biktima, dagdag pa ang kanyang pagkalango sa alak kung kaya't nahirapan din itong lumangoy at umahon. Sinubukan pa naman din itong isalba ng kanyang mga kasamahan, ngunit malakas ang ragasan ng tubig ng ilog sa mga oras na iyon. Ayon naman sa mga otoridad, hindi nagkulang ang pamunuan ng bayan sa pag-abiso sa kanilang nasasakupan na bawal ang pagligo sa ilog, lalo na sa kasagsagan ng bagyo.
nagiinuman daw sila. Nagkatuwaan siguro na naligo sa ilog sa agyo. Ayun ang isa ng pagkalumit. Kayo kung kailangan na lumikas kayo para makaiwas na tayo sa problema, nandito lang kami sa aming opisina. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Samantala, ang Police Regional Office 2 naman nakapagtala po ng 0 casualty sa pananalasa ng Bagyong Christine. Ang relief efforts naman mas pinaigting pa yan ngayon ng mga otoridad. Kaugnayan kuha po tayo ng karagdagan pang detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Kawayan. Nananatiling nakadeploy sa mga apektadong lugar sa rehiyon ang mga kapulisan na kasapi ng Police Regional Office 2 dahil sa pananalasa pa rin ng Bagyong Christine. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Police Major Sharon Malinlin, tagapagsalita ng Police Regional Office 2, sinabi niya na 0 casualty o walang naitalang mga nasawi or na-injure dito nga sa pananalasan ng nasabing bagyo. Sinabi niya na tinututukan ng kanilang hanay ang bayan ng Kamalanyugan, Alakapan at lungsod ng Tugigaraw sa lalawigan ng Cagayan at ang lungsod naman ng Ilagan sa lalawigan ng Isabela. Napanatili naman umano ang peace and order sa Rehiyon 2 dahil puspusan naman ang pagbabantay ng mga kapulisan sa mga apektadong lugar, pangunahin na sa mga evacuation centers. Katuwang din umano sa mga local government units ang Police Regional Office 2 sa pagsasagawa ng relief operations upang matiyak na rin ang kaligtasan ng bawat mamamayan. Nagigipagtulungan din ang kanilang hanay sa mga clearing operations na isinasagawa ng Department of Public Works and Highways sa mga impossible na kalsada at tulay sa rehiyon. Sa ngayon ay wala naman umanong naitalang casualty sa lambak ng Cagayan na may kaugnayan sa pananalasan ng bagyo. Yan, pasalamat po ma'am yung ating mga kababayan na naging cooperative po sila at sumunod po sila sa mga alituntunin ng ating local, yung ating mga LGU to include yung ating mga local police at saka yung other agencies na tumulong po para magkaroon po tayo ng isang maayos na pag-evacuate doon sa mga areas na identified po natin ng prone flooded areas po natin. Ito po ay isang malaking bagay po on our part in terms of the preparation at saka ito sa pagkakaroon po natin ng 0 casualties. Yan ang ating ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Bombo Angelica Morales para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Kasalukuyan nang nagsasagawa ang Israel ng precise strikes sa military targets nito sa Iran. Ayon kay Israeli Defense Forces spokesperson Rear Admiral Daniel Hagari, ang naturang strikes ay bilang tugon nila sa ilang buwang tuloy-tuloy na pag-atake mula sa rehimen ng Iran. At matapos nga ang pagpapaulan nito ng halos 200 na ballistic missiles sa Israel noong Oktubre 1. Kaugnay niya narito ang pagkumpirma ni Israeli Defense Forces spokesperson Rear Admiral Daniel Hagari. Right now, the Israel Defense Forces is conducting precise strikes on military targets in Iran. The regime in Iran and its proxies in the region have been relentlessly attacking Israel since October 7th on 7 fronts, including direct attacks from Iranian soil. Like every other sovereign country in the world, the State of Israel has the right and the duty to respond. Our defensive and offensive capabilities are fully mobilized. We will do whatever necessary. Samantala, base naman sa news agency na malapit sa Iran Revolutionary Guards, ilang military bases sa west at southwest ng kabisera ng Iran na Tehran ang na-target daw. Samantala, nilinaw naman ng Amerika na hindi ito sangkot sa inilulunsad ngayon na airstrikes ng Israel doon sa Iran. Ngayong Sabado po yan ayon sa isang opisyal mula na rin sa US Defense. At sinabing na briefing na din sa inilunsad na strikes ng Israel sa Iran sina US President Joe Biden at Vice President Kamala Harris na kapwa nangangampanya nga sa Texas. At maigting na anyang nakasubaybay ang Pangulo ng Amerika sa mga developments.
Bombo Sports News. Sa ating sports balita, mga kabombo, update po tayo. Isa pong Pinay mountain bike cyclist na kinilalang si Shane Yaw ang nakasungkit po ng medalya sa Union Cyclist International Racing. Ito ho'y ginanap, mga kabombo, sa bahagi po ng Malaysia. May mga karagdagang update po dyan at exclusive interview ang Bombo o Star FM Baguio. Nasungkit ng Pinay mountain bike cyclist na si Shane Yaw ang silver medal sa kategoryang Women's Elite Cross Country sa Union Cyclist International Racing sa Johor, Malaysia. Nilahukan ng nasa 13 na mga MTB riders ang naturang torneo mula naman sa iba't ibang bansa, kabilang na ang Singapore, Indonesia, Malaysia at Sweden. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 26-year-old Pinay cyclist, ibinahagi nito ang kanyang kagalakan dahil kahit siya ang nag-iisang kinatawan ng bansa sa naturang kompetisyon ay nakapag-uwi ito ng medalya. Malaking tulong rin umano ang katatapos na event dahil nagsilbi itong magandang experience at na-boost ang kanyang confidence at nagkaroon rin ito ng idea kung ano ang strength level ng mga riders na kanyang makakalaro next year. Sinabi rin nito kung gaano kahalaga sa kanyang karir ang katatapos na matagumpay na kompetisyon sa Malaysia. This one po, dami ko pong learnings sa trip ko po na to. And sobrang, idadalhin ko po to, ma-add up ko po siya sa mga next competition ko pa. Kasi yun nga po, going to this race po kasi yung aim ko po talaga is mabasa ko yung mga competitors ko, which is yung mga big, yung mga like Southeast Asian riders na magiging kalahok din po sa paparating na Thailand 2025 SEA Games. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa silver medalist sa UCI Racing sa Johor, Malaysia. Sa kasalukuyan, tuloy-tuloy ang pag-iensayo ni Shane para sa kanyang mga upcoming competitions, kabilang na dito ang ASEAN Championship sa susunod na buwan sa Pasig, Iloilo, ang third leg ng UCI Racing sa Malaysia sa Disyembre at ang SEA Games sa Thailand sa susunod na taon. Yan ang report mula Star FM Baguio. Para sa Bombo Network News, Star DJ John Marino para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga sports balita, mga kabombo Nation, para po sa mga NBA fanatics, ang Orlando Magic meron na pong 2 panalo, mga kabombo. Kasunod po yan ng pagtambak ngayon pong araw na ito sa Brooklyn Nets na nagganap po itong laban kanina pong alas 9 ng umaga. Natapos po ang laban sa score na 116-101. Ang kupunan po ng Magic, mga kabombo, ay nagbuhos po ng 116 points sa pangunan nitong si Franz Wagner. At siya po'y kumamada ng 29 points, 6 rebounds at 5 mga assist. Ito namang bagitong si Paulo Bonchero, ang nagsisilbing forward ng naturang koponan, ay kumamada po siya ng 15 points, 6 na rebounds at 9 na assist. Habang itong bagitong si Wendell Carter Jr. ay kumamada ng 8 puntos pero nagbuhos po siya ng 11 rebounds at 4 na assist. Ang kapatid nitong si Franz Wagner na si Moritz Wagner ay nagbuhos din o kumamada rin po ng 18 points at 3 rebounds. Para po sa panig ng Brooklyn Nets, mga kabombo, nagbuhos po ng 24 points, 6 na rebounds at 3 assists itong si Cam Thomas, at ang guard o point guard na si Dennis Schroeder ay nagkagawa ng 16 points, 1 rebound at 6 na assist. Para po sa stat ng 2 koponan, mga kabombo Nation, ang Magic ay naggawa po ng Magic na magpasok ng 39 shots mula po sa 75 attempts. Gamit po yan ng 52%. Ang Nets naman ay nakapagbuhos po ng 35 shots at ito ho'y mula sa kanilang pinakawalan na 83 attempts. Ang Nets ay meron pong 42% na efficiency sa kanilang shooting. Sa 3-pointers, nagbuhos po ang Magic ng 15 3-pointers habang 14 lamang ang naging kasagutan dito ng Brooklyn Nets. Pero ang isa po sa mga nagpahirap sa Brooklyn Nets, mga kabombo, ito pong kanilang foul trouble at kumamada sila ng hanggang sa 31 foul sa kasagsagan po ng laban. Sa kasalukuyan pong standing,
Ang Magic, mga kabombo, meron pong 2 panalo habang wala pang naipapanalo ang Nets sa loob yan ng 2 games ngayong season. Sa ilan pang mga game, ngayon pong araw na ito mga kabombo, natapos na rin po ang laban sa pagitan po ng Los Angeles Lakers at ng Suns. Ito ho'y natapos sa pamagitan po ng 123-116. Panalo po ang Lakers sa laban po ng Golden State Warriors laban sa Utah, 127-86. Tinambakan po ng Golden State ang Utah ng mahigit sa mahigit sa 40 puntos. Samantala, sa iba pang mga sports news, ang para-athlete na si Alex Silverio posible pong makasama sa Olympics matapos siya makapag-uwi ng silver medal sa katatapos lamang na 2024 Asia Triathlon Para Cup dyan po sa may Japan. May update po dyan ng Star FM Dagupan. Posibleng makasama sa Olympics ang para-athlete na si Alex Silverio matapos makasungkit ng silver medal sa ginanap na PTS for Men's Class of the 2024 Asia Triathlon Para Cup sa Chiba, Japan nito lamang buwan ng Oktubre. Natapos ni Silverio ang race sa loob lamang ng 1 hour, 16 minutes and 7 seconds na posibleng maging susi para makasama sa Olympics. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Silverio, ibinahagi nito ang kanyang naging training dito sa bansa kung saan naging challenging naman nang siya ay nasa Japan na gawa na rin ng malamig na klima. Preparation ko is dito sa atin, lagi naman ako nag-training kasi nasa national team ako. Tapos sinabihan ako na may race ka sa Japan. Tapos sa Japan so very cold country. Pag di tayo sanay yun, naninigas tayo sa mga ganyan, mga lamig. Dagdag pa nito na sa ngayon ay wala pa namang inaasahang kompetisyon, ngunit ayon sa kanya ay nakahanda naman sa mga susunod na laban at ang pag-asang irepresenta ang Pilipinas sa Olympics. Samantala, nagpaabot naman ng mensahe si Silverio sa lahat ng mga para-athletes at pasasalamat sa lahat ng tumulong at sumuporta sa kanya. Yan ang balita mula rito sa Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Bobby nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo ka Star Nation, muli po namin kayong hinihikayat at iniimbitahan na subaybayan ang ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po yan ang ating mga social media accounts. Pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station. Gamit po ang ating Facebook page, TikTok account at maging sa YouTube channel. Pwede po kayong mag-subscribe dyan sa ating YouTube channel. Kasama na po sa Facebook page po natin at maging sa ating Bombo mobile app na pwede rin po ninyong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para sa karagdagan pang mga balita at mga mahahalagang impormasyon dito po sa Luzon area, meron po tayong mga provincial station na pwede po ninyong subaybayan. Diyan sa Northern Luzon, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Sa may bahagi po ng Ilocos Region, nariyan ang Bombo Radio Dagupan. Habang diyan po sa may Cordillera Administrative Region, nariyan naman ang Bombo Radio Baguio. At para po sa ating mga kababayan diyan sa may Bicol Region, lalo ho ngayon at patuloy pong bumabangon ng Bicol Region, pwede po ninyong subaybayan ang ating provincial station ng Bombo Radio Legazpi. Diyan pa rin po sa may Luzon area, maaari nyo rin pong tutukan ng Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo ka Star Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba ka Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 60 days to go, bagong araw ng Pasko.
Mga kababaka Sir Nation, bago ho tayo tuloy magpaalam sa ating noontime edition, narito rin po yung ating pong countdown para po sa ating Dugong Bombo 2024. Sama-sama ho tayo mga kabombo sa Nobyembre 16, 16 days to go. Kung kailan po isasagawa natin ang ating nationwide simultaneous bloodletting activity sa 31 key cities, ito hong Dugong Bombo 2024. Kasama ho natin dito ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at Philippine Red Cross. Sa mga hindi pa po nakakapagrehistro mga kabombo Star Nation, magtungo na po sa pinakamalapit na Bombo Radio at Star FM station sa inyo pong lugar. Tandaan, Nobyembre 16, 21 days to go, ang ating pong Dugong Bombo, A Little Pain, Alive to Gain. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Sa Bombo Anay sa Udto, sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ginapahayag diri sa Office of the Civil Defense nga naglabot sa 160,000 ka mga individual ang apektado sa Bagyo Christine. Ang latest consolidated report from the Office of the Civil Defense with the Bombo Hana Joy Andasa. Bombo Hana sa report, please come in. Bombo Champ, apektado ang masobrang 161,283 ka mga individual sa bilog nga Western Visayas sa ining Bagyong Christine nga sa diin ginakabugusan sang 38,659 ka mga pamilya diri iya Bombo Champ. Sa subong as of now nagapabilin pa sa evacuation centers ang 1,319 ka mga pamilya kung sa diin ginakabugusan sang 4,633 ka mga individual ang yara subong sa nagakalain-lain nga evacuation centers sa kabilugan nga rehiyon sa isa. So diri man sa dalang halit ni Bagyong Christine sa mga panimalay o kung sa balay nga na-damage, totally damaged diri ang 124 ka mga panimalay sa kabilugan nga Western Visayas kag 1,446 naman ang partially damaged. Diri man dalaman ni Bagyong Christine ang pagbaha sa nagarap-talaptang kag nagakalain-lain man nga kabarangayan diri sa rehiyon sa Is kung sa diin sa Negros naka-record man sang 19 o kon 19 ka mga barangays man ang ginbaha dito kay ti ang ila pagid ka mga areas diri sa Western Visayas kaangay lamang diri sa Iloilo, diri sa bayan sang Antique kag Guimaras amo man gin pang may mga pagbaha man sa nagakalain-lain nga barangay kag diri na record mismo sang OCD nga madamo man diri iya Bombo Chama sa bahin naman sang mga na-stranded nga mga pasahero halin pa sang Miyerkules, Huwebes and until kahapon ti kagabigin left naman ang ining temporary nga pag-untat sang biyahe sa tanan nga sea vessels naglabot naman sang 300 plus ang ining na standard nga mga individuals wala pa dira dala ang mga motorbangka nga nagkalaguba man tuga man sining mapadlos nga hangin kag pag ulan-ulan diri sa rehiyon sa Isa. Diri man sa bahin sang agrikultura naka-record man ang Office of the Civil Defense Region 6 sang close to 19 million pesos nga worth of production lost diri sa rehiyon. Kag diri man sa aton man nga pagkipag-angot diri kay Mr. Raul Fernandez, ang Regional Director sang Office of the Civil Defense Region 6 sa iyang pahayag diri nga kung kumpara ang ining si Bagyong Christine sa iban pagid nga mga bagyo na nga nag-agi man diri sa Western Visayas kung makitaan less destructive gawa ang ining Bagyong Christine apang mas pabasko pagidi Bagyong Christine ang southwestern wind flow kung sa diin nagdala sang tuman nga hangin kag pag-ulan diri sa rehiyon aton man dirigin pagpamangkot man mga kabombo kung ano diri man ang ilang coordination sa Department of Public Works and Highways kay ti may mga seawall
kag iban pa nga dalan man, just like sa area sang Antique nga may mga nagkalaguba man, diri panugyan man ni Mr. Fernandez na magipag-angot ini sila sa ang LGU, ang local government nila, specifically dito sa may area sang Tibiao Antique, kung sa diin may seawall dito nga naguba man, nga kilanglan nila mag-request man sang funding sa National Disaster Risk Reduction Management Fund kang samtang naga-process ang ilaman nga mga requirements agud man nga ti ma-forward ini sa Regional Project Validation and Evaluation Team. Nga ti diri man ang magasulod naman diri mo siya mga kabombo ang pag-repair sa ining seawall o kung mga dalan man nga nagkalaguba tungod sining bagyong Christine. Diri man nagpanugya man sa gihapon ang Office of the Civil Defense Region 6 nga mangin alerto sa palaabuton pagyud nga mga inadlaw kay ti diri man base sa DOST Pag-asa nga may bagyo pa nga magasulod subong semana man. That's why kon isa magtakop ang tuig 2024 madamo pa sang mga bagyo mga expectar o kon iban pa nga kalamidad kinahanglan sa gyapon mag-alerto kag maghanda man ang kabilugan nga rehiyon kag Pilipinas nga ti kinahanglan nga maghanda sa sining palabuton nga mga kalamidad kag amo man nga nagpasalig man diri sa idalom sang Office of the Civil Defense kag NDRRMC ang mga MDRRMC mga municipal Disaster Risk Reduction Management Council mangin alerto nakahanda naman sa ining mga kalamidad nga palabuton. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Mr. Raul Fernandez. Request po ng pagdaan ni severe typhoon severe tropical storm Christine no sa ating bansa. Sa Western Visayas po, meron po tayong affected families na 38,659 or 161,283 individuals. Ang out of that number, ang nasa lugpan ng evacuation center ay nasa 1,319 families composed of 4,633 individuals. Okay, except sa mga affected families and individuals po, RD, kamusta naman ang damage to infrastructure and agriculture natin? Sa agriculture natin, region-wide, meron tayong naitalang loss, no? Worth of loss or damages, close to 19 million worth of production loss natin because of the typhoon. Okay, with this RD, if we compare po yung lakas ni Bagyong Christine and damages dito sa Western Visayas sa ibang pong bagyo na nagdaan dito, kamusta po ito, RD? Medyo itong ating naranasan lang natin sa matinding tag-ulan, no, at baha. But compare with the other na dumas sa atin, mas less destructive siya dahil hindi niya tayo we are not in the direct path talaga ni STS Christine. However, dahil nga pinalakas niya itong yung southwestern natin wind flow natin, siya yung nagdala ng sa atin ng pabugso-bugsong hangin nung last yung 2 days ago at saka yung ulan nga. And mostly dito, RD, yung may mga seawall rin po na nasira doon sa may area ng Antique kasi Antique is also signal number 1. Kamusta po, RD, nakipag-coordinate ba tayo sa DPWH nito po? Subject for pa siya validation. Although may mga nag-conduct na ng RDNA, yung province of Antique, naka-receive na tayo ng mga ng mga reports niyan. So they can actually yung LGU can request for funding sa National DRRM fund natin So mahabang proseso pa yan. So we will consider that kasi maraming mga requirements yan. Kailangan nasa loob siya ng CTREP and then hindi capable si LGU na i-repair o i-rehabilitate yung nasirang seawall. So diyan tayo papasok It will be subject to our regional project validation and evaluation team natin, inspection. And somehow, RD, this Bagyong Christine, we observed na walang casualty dito sa Western Visayas. With this, ano pa yung mga preparasyon natin kasi merong papasok pa na Bagyong Leon dito sa Pilipinas? Patuloy pa rin yung monitoring natin, In fact, patuloy yung ating pag-weather updates natin. Every at least every
twice in 24 hours nagkakandak tayo ng ng update na with the with the national, and then dito naman sa regional yung members ng RTMC natin. At ang mga naman naka pa tayo ngayon, sa ngayon naka blue alert pa rin tayo at naka pa rin tayo naka Bravo protocol pa rin tayo, yung EPR natin emergency preparedness and response natin, naka Bravo protocol pa rin tayo. So naka-standby naman yun lahat ng ating mga responders. Ang pahayag sa Regional Director sa Office of the Civil Defense Region 6, Mr. Raul Fernandez, ining kabilugan nga assessment sa Bagyong Christine nga nag-agi diri sa Western Visayas. Diri sa Western Visayas may casualty, Han? Wala, Bombo Cham. That's good to know nga wala sang casualty diri. Kay sa record to sang OCD sa may National Capital Region, 46 na to. So nagkainain man sining lugar nagikan ang mga kalamatay nga kung saan di makabigta mga hardest hit diri sa bahin sa Western Visayas. Although nga ginpay dalom kita sa signal number 1, but wisik na lang diri ang aton, pero ang hangin gid makakrol ba man kay dahmo nagdulupan ng mga atop, Bumbuana? Yes, sakto gina mo Cham sa mga human nga palad, bisan nga ti ko makita naton kag eksperyensya naton ang tuman ka baskog nga hangin kag madamol nga pag-ulan man diri. Wala sang casualty nga na record sa ining nga pila ka adlaw nga pag-ulan-ulan kag bagyo nga dala ni Bagyong Christine. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. Sabay naman sa syudad sang Iloilo, standby kay check man naton ang mga consolidated report naman sa bahin karon sang City Disaster Risk Reduction and Management Office. Now, kag subong man sini Banwa, may pagpatigayunon sini nga pag sinapol ang mga punong barangay para iya nga ma-assessment kag ma-record ang halit kinatuga sang Bagyo Christine sa syudad man iya sang Iloilo. Ibaloon tayo na sa aton sini pa nga pagpangalagad. Lakip na sina Dri Banwa later on. Dri man sa aton sini nga pagpangalagad. May pipila pa ka mga pamilya ang nagapabilin karon sa evacuation center dito iya sa bahin sang Banwa sang Leganes. No, sa aton sini mga kabombo kag may mga records man diri from the Department of Education ngati ang ila sini iyang mga kabalayan or ang ila sini kabalayan ang mga hulot klasihan rather mga classrooms naka-record man sa damage diri Banwa sa aton sini mga kabombo. And then may isa ka senior citizen nga ginbawian sa kabuhi ining senior citizen tuyo man ng kuntani sini nga huwidan ang atop sa iya sini nga balay nga hindi pagpalidon sa hangin but sa malain sini nga palad sos Maria kagusip na ini siya na disgrasya. Aganing standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kung alang-alang si Bombo Angel, si Bombo Solanay, aton sining i-check ang yaman sining natipon nga mga balita 79 ka mga classroom ang nagkalaguba bangod sa Bagyo Christine kag senior citizen ginbawian sang kabuhi matapos ginapatihan na lampos ang ulo sang iya sining tingwaan man nga punggan nga luparon ang atop sang iya sining puluyan. Okay, hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton. Grabe gid ang hangin nga dala man ni Bagyo Christine. Pila ka mga kahoy mga nagkalaluka, pila ka mga sanga nagkalautod, pati kristal gani sa isa iya ka high-rise sa building diri sa syudad sa Iloilo ang nagkalataktak man sa aton sini nga mga kabumbo. Amo nang halit nga tugaman iya sang mabaskog sini nga hangin kagapon sini nga adlaw. Check ta si Bombo Marisol Viñasol sa report. Please come in. Yes, Bombo Cham, naka-record na iya sang masobra 70 ka mga classrooms so kung mga eskwelahan gid sa bilog nga Western Visayas ang naapektuhan o kung nagkalaguba bangod man iya sa bagyong Christine.
sa diin sa subong no ang record abi nga totally damaged sa Department of Education Region 6 nagdangat na diri sa 15 ang kabilugan nga totally damaged, isa halin diri sa may Iloilo, 8 sa Negros Occidental, isa sa San Carlos City kag 5 sa Himamaylan City. Sa bahay naman iya sa mga nakaagom kon mga eskwelahan, mga hulot nga may mga major damages. Nagdangat na ini sa 5 no ka mga na-record man abi sa data sa Department of Education Region 6 sa diin isa ang halin sa Iloilo, 2 ang na-record halin sa may Negros Occidental, kag 2 man ang halin sa may Himamaylan City. Sa kabilugan naman iya ang mga minor damages nga na-record sa Department of Education, mayara sang 59 no, 14 diri ang halin sa may Iloilo, 19 ang halin sa Negros Occidental, naka-record man sang 3 sa may Rojas City, 13 sa may San Carlos City, tagpulo sa may Himamaylan City. Sa interview naton ay Mr. Hernani Escolar Jr., ang spokesperson sa Department of Education Region 6. So sa iya bag-o pa lang natabo o kung nagtupa ining bagyong Christine, may pila na sila ka mga ginhiwat nga pagsinapol, mga emergency meeting para ma-ensure kag ma-minimize diri ang mga damages nga posible idulot sang nasambit nga bagyo. Sa subong no matapos wala pa na confirm kung pila gid ang final nga numero, pero padayon pa ini nila nga gina-confirm bangod nagpadala naman ang central office sang ila talatapan sang engineer sa lain-lain diri nga mga lugar nga na-recordan abi o kung naka-record sang mga nagkalaguban kag nagahalalitan nga classrooms kagulot para timhatagan sang nagakaigo nga assistance, ilabi na ang ining mga eskwelahan nga may mga major damages kag total damage kid. Kag ti sa subong no ginaplanuhan pa ginatun-an kung ano gid man ang posible nga mangin response sang ila talatapan hanungod iya sa mga eskwelahan nga posible sa subong ginaplanuhan pa kag ginatan-aw kun bala ang ining inog pa kayo ang mahalin sa maintenance and other operating expenses o kun MOOE sang eskwelahan o kun mahalin sa quick response fund nga ginaalat man sa mga nasambit abi nga damages. Sa dugang bala nga pahayag ipabatita nga tunang interview kay Mr. Hernani Escolar Jr. Data no mayara kita sang 59 classrooms with minor damage diri sa may Region 6. Ini nga data no is still subject to be vetted sa aton sining regional engineer, meaning raw information pa lang initial information, and anytime next week iga-verify kag ga-check din siya no sa aton sining mga engineers. Kung tanong sa natin ning 59, 14 coming from SDO Iloilo, 19 from Negros Occidental, 3 sa Rojas City, 13 sa San Carlos City, kag 10 sa may Himamaylan City. And mayara makita sang 5 sinik mga classrooms with major damage. Kung sa dino isa sa Iloilo, 2 sa Negros Occidental, kag 2 sa Himamaylan City. And we have initial report man nga mayara sang 15 ka mga totally damaged classrooms. Sa dino isa sa Iloilo, 8 sa Negros Occidental, isa sa San Carlos City kag 5 sa Himamaylan City. So initial kung sa din tanon sinin naton 27 schools with reported sininong infrastructure damage dala sinino sang bagyo Christine diri sa aton sa may Western Visayas. So this information ang relay ko kay na is still subject to be vetted and verified sa aton sining regional engineer. Sir, may mga initial do kamo sir naging pangmitingan about ni sir sa mga initial abi nga ipalambot nga bulig ni sir sa mga nagkalaguban kay classroom sir? Actually, that's why the vetting process is an important part no sa sining nga reporting naton. That's why gina-emphasize naton nga ang data kina is still not yet vetted, meaning initial information ini siya. Kaya kung once ma-vet na ini siya, no, ginapadala natin ini siya dito sini sa may regional central office, agod sini mahatagan sa nagakaigo sining assistance in terms of pundo or funding, agod sini nga ma-repair no ining classrooms naton, particularly these classrooms naton nga may major and may major damages and totally damaged ka mga classrooms. In terms naman sa sining classrooms with minor damage, kumakaya sang MOOE sa aton sining mga schools, then they can do mga simple repair, then pwede na siya obrahon
sa aton sini nga mga eskwelahan kung sufficient pa ang ila MOE. But if not, then if I'm not mistaken, may man sang quick response fund ang aton sini nga mga division offices ni Mr. with the region nga pwede makabulig no in case kinanglanon sining aton sini nga mga eskwelahan nga may minor damage. But as to the major and totally damaged, pina-report kin nato ni no sa central office agud sini mahatagan sa nagakaigo sini nga pundo. Nabatian dire Bombo Cham ang kabahin sang ato nangin interview kay Mr. Hernani Escoliar Jr. All right. Proceed, Bumusol. Yes, Bombocham sa biyak nga bahin may ara kita diri nakuha nga report halin sa Banwa sang San Rafael sa diin ang isa diri ka senior citizen ang ginbawian gid sang kabuhi matapos ginapatihan na lampos ining ulo niya matapos nahulog samtang ginapunggan sini ang ila mga atop sa ila balay nga ginpanglupad sang damlaglang ni Bagyong Christine diri natabo iya sa may sitso tunga barangay Bagakay San Rafael Iloilo. Ang ginbawian sang kabuhi amo si Chofilo Montialto 77 anyos asang nasambit man nga barangay kag na-interview man naton diri si Police Staff Sergeant Rolin Alag ang investigador sang San Rafael Municipal Police Station nga suno sa iya bangod abi ni sa mabaskog hangin sa bahin man sang ilang banwa didto nagkalalupad ining mga atop ng Diamond Alto rason nga ginsaka niya ini kuntani para punggan apang gulpiada lang ini nahulog suno diri kay Police Staff Sergeant Alga bali isahanon nang inigali si Monte Alto sa sulod sang ilang nga balay rason nga ulihin naman natalupangdan ining natabo abi nga pagkahulog niya kag tinasapwan na lang gani nga wala na sang kabuhi kag natabo gali ning insidente sang Oktubre 24 pa apang Oktubre na 25 na lang ini na report bangod man sa isahanon na lang gani ining nasambit nga senior citizen sa sulod sang iya nga balay sa dugang balang nga payag ipabati ta nga to nang interview kay Police Staff Sergeant Rolin Alag. During the according sa family na ang ilak ng mata ang ginpunggan niya ang atop bala nga magtabog sang huyop sang hangin during the Typhoon Christine isang aga to nakita nilang mata na light fish na kagawasak na ang ilabalay. Bali ano kalayo yung tabugan niya sir kag kamusta ning sitwasyon kay ilabalay sihaw? Wala sang atop ng ilabalay. Tapos diin siya sir na sapuan sir ano kalayo sa ilang nga balay anong posisyon niya sir? Bali araman sa sulod balay ang tao bali nagabaliskan siya nga ang iya tiil ara sa hiligdaan niya ang ulo ara sa simento. Bali sang time na to sir siya na lang isa diin kani ang family sir or pod niya sa balay? According sa iya to family nga siya mapag-istar sa iya nga balay la. Nabatian diri Bombocham ang kabahin sang aton nangin interview kay Police Staff Sergeant Alga or Alag. Tining natabo ni sa senior citizen way paguro ma-record ni sang Office of the Civil Defense Bubusol kay sanding sa ila tong record wala ko nung sang casualty but pwede taman ini makabig nga kabahin iya sang epekto ni Bagyo Christine kay tinutuyo iya sini punggan kung taning luparon sang baskog sining hangin ang iya sining atop dinala siya sang hangin kay ginlampos siya Bombosol. Exactly, Bombo dyan nahulog kuno ini siya ang actually tanan gid nga mga autopsy nimo ang nakakas based man dito sa pag-assessment sang kapulisan sa San Rafael kag supposed to be may mga iban pati kun tani nga salbaron si Mr. Montialto apang na ano gid no na masubo-subo kay nahulog ini siya kag nagbaliskat gid sa diin ang iya sini nga tiil nagatungtong sa iyang hiligdaan kag ang ulo niya nalampo sa simento nga salog nila Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Marisol Dinyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Marisol Dinyas sa imo sini iyang follow-up report. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, pila pa to ka mga pamilya nagapabilin sa evacuation center sa Banwa sang Leganes sa Iloilo. Lakip na si Nandri Banwa ang pagkalipay man sa mga sakayanon gati nakabalik na ang biyahe.
Iloilo gimara sa vice versa. Matapos man nga tidwa kadlaw ni stranded ni mga pasahero. Kagdugang pa nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa pagpanumbalik sa Bumbuanay Zone 2 pagkatapos ang mga importante nga pahanumdum. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 20 to 26, 2024. Sa sining nga palaabuton nga Oktubre 26, Sabado, treat yourself and your loved ones sa isa ka great musical entertainment sa concert at the Plaza. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagangiya nga banda. Magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo mga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo. We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices pag imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa contexts kun nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kun kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo.
siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kantuan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kun ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa unto sa DUFM Bombo Radio Iloilo kagapon sangaga wala na iya sang storm signal diri sa bahin sang Iloilo, pero may pipila pa ka mga kauturan naton nga sa subong nagapabilin sa evacuation center sa banwa iya sang Leganes sa Iloilo. Hibalo naton ang latest dira kag subong man ginkalipay sa mga sakayano ng pagpanumbalik na sang biyahe sang mga sakayan from Iloilo, Guimaras and vice versa. Check ta una si Bombo Lindsay Buddy Lane sa report. Please come in. Nagapabilin pa sa gihapon Bombotsam ang 41 ka mga pamilya sa may banwa sa Leganes sa mga evacuation centers bangod nga hindi pa makabalik sa ila tagsa ka mga balay o tagsa ka mga barangay bangod iban nga mga barangay sa bahin sang banwa sang Leganes ang yara sa gihapon sa or lubog sa gihapon sa tubig baha bangod nga timiyara pa sa mga tubig nga wala pa nang subside subong inabangod na pila ka mga barangay sa banwa sang Leganes ang yara sa low-lying areas. 7 ni ka mga barangay Bombotsam ang nabahaan based sa record sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang Banwas sang Leganes sa pagpakigangot naton kay Mr. David Sinay ang ilaman nga municipal administrator na kunsariin ang ining 7 ka mga barangay nga naka-experience sang pagbaha. Amo ang Barangay Guaan, Sitio Pangpang, sa Barangay Nabitasan, sa may Sitio Dangyad, sa may Barangay Ginubatan, sa may Barangay Gintas, Barangay Gihaman, Barangay Buntatala, sa may Barangay MV Hetsanova, sa may Payatas area. Sa kabukusan ng mga apektado ng mga pamilya sa bahin sang banwa sang Leganes naglabot sa 1,317 kung saliin ang individual naglabot sa 5,238. May mga na-record man Bombotsam nga mga nagkalaguba nga mga panimalay especially no sa malapit sa dagat bangod nga may mga coastal barangays man sa bahin sang banwa sang Leganes na kunsaliin ang mga nagguba or totally damaged na mga balay naglabot sa 32 kay tigin lupad ni sang mabaskog man nga hangin ang ila diri nga mga balay especially atop Bombotsam bangon sa tihuman sa light materials ang kalabanan sa mga panimalay magluwas sa totally damaged nga mga balay ang partially damaged naglabot sa 1,184 ka mga panimalay Bombotsam. So ang ginahulat na lang di karon suno kay Mr. Sinay nga ti mag-subside ang ining tubig baha
agod nga ti makabalik na ang pila ka mga evacuees, pero ang iban nga ti mga evacuees nga nagkaragubang ilang nga mga balay, amo pa na ang hibaloon kung ano ang kung saan sila makabalik kay ti i-restore pa ni ang ila tagsa ka mga balay, agod nga ti makatinir na to sila Bombot Sam. May mga ginpang may mga ginpang mahatag naman actually nga ayuda sa sining mga pamilya or ining mga individual nga tiara subong nagapabilin sa evacuation centers. As to the damage sa fisheries and agriculture sector, amo pa na subong padayon nga gina-assess Bombot Sam sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. At hagmandari ni Mr. Sinay nga ti bangod ang ining mga barangay nga ni hindi man siya necessarily sa coastal barangays, Bombot Sam, or ining mga affected, yung mga families kay timiyara sa mga barangay bala or areas nga ti madamo sang tributaries, may mga waterways kay sa low-lying areas kay bangod man sa massive nga development sa Banwa sang Leganes, may areas na manubo nga sadto amo nang ginatiniran bala sa tubig ug galing pambutangan na sa mga projects, infrastructure, rason nga timiyara sa pila ka barangay nga ginabaha Bombot Sam. Yari bala matian naton ang nangin pahayag ni Mr. David Sinay, ang municipal administrator. Sa subong ongoing atong iyang atong operation center sa 18 taon ka mga barangay sa Banwa sa Leganes. Ang situational report ipadala sa aton sa operation center, may ara kita sa pito barangay na bahaan or may stagnant water gihaton sa ila, mga low-lying mga areas. Atong iyang total affected families na sa 1,317, which results to more or less 5,238 individuals. Ang mga totally damaged houses nato naglabot sa 32, mga light materials ini sila, no? Agin nadala sa unang napalit pag huyop sa hangin. Pag ang partially damaged houses nato naglabot sa 1,184. Ang meron sa evacuation center sa may Gamutan Norte Elementary School, sa Carigminor Barangay Hall, sa Gihaman Daycare Center, sa Gidubatan Barangay Hall, sa Barangay San Vicente Daycare Center. So may total families kita na 41 para sa sining mga evacuation centers. Total ini sa 141 ka mga individual. May maraming mga affected families man nga wala iyan nagpadulong sa evacuation center. 26 ini ka pamilya sa total of 109 persons. Ang assessment natin sa fisheries and culture, kagiba ng mga livelihood apektado, damage sa bagyo, padayon pa natin, no? Pag na-assess, pabari ang natin yung mga infrastructure sa public and private facilities. Ang aton nga mga kalabanan, nga mga affected, nga mga families and individuals, sir, ano ni sila, lapit sa dagat or sa mga coastal barangays? Not necessarily, no? Lapit sa may coastal barangays. Kasi unang taon natin, ang aton evacuation centers, pwede siya sa sentro at landlock areas. Pero madamo sa mga tributaries, mga waterways, mga low-lying areas, ini sila. So, because of the massive development man, pwede sa aton yung Banwa, may mga areas na mga manubo nga sa una, abo lang natin sa tubig, gawin sa mga pabalay, may mga infrastructure na subong. So, mga tubig natin, may mga areas na hindi basta-basta nagagawa or mga nagdubo lagi, so dira nagatinuro tubig.
Oo, okay. Pero may ara ka mo sir nga na record. Do may naglabot sa data sa PDRMO nga may mga sakayan ka mo sir nga naguba or damage. Sa part isang agriculture naton, continuing tang ilang assessment. Oo. Subong sir, ang mga evacuees na sir ara pa sa mga magpabilin pa subong sa mga kabaranggayan. May 41 families kita, which is mga 141 individuals. Mga sano ayhan sila makabalik sa ila tagsa ka mga puloy-an sir. May tentative date kita. Ilang taon na ito, no? Gina-assess natin kaya iban sila nagbaha. So, posible mag-subside ang tubig, makabalik pa rin sila. May iban man nadamage sa ilang mga puloyan. So, ang taon na ito, natin yung mga bulig, agad ba nag-ngayon yung ma-restore at ilang listaran. Okay. Humalin sa nag-igo ang Bagyo Christine kagi may mga mabaskog nga hangin, mamadlos nga balod, na experiencehan kita sir. Ano na ang mga nahimo or mga tikang nga ginobra sa local government unit sang Leganes para sa aton nga mga pumuluyo sir? Yes, no? Kahapon, Friday, may kita sa release ng mga ayuda sa mga affected families kag sa mga kabaranggayan kag sa mga evacuation centers natin. Nabatian Bombotsam si Mr. David Sinay, ang municipal administrator sa Banwasang Leganes. Why naman subong nagaulan-ulan pero may mga areas pa kung saan di naghalin ini mga evacuees nga tinuway pa mag-subside nila sini nga ang tubig sa ila sini nga area. That is why nga nagapabilin sila sa may evacuation center. Oo, yes, Bombotsam, may mga stagnant water pa sa gihapon na muna hindi pa sila makabalik kulaton ng anay nga mag-subside ang tubig. Pero may ara nga mga affected families or individuals or mga evacuees naton na tiara pa sa evacuation center bangot nga tinagbuba bala Bombotsam ang ilang nga mga panimalay totally damaged and partially damaged. May ayuda ang LGU ang hinatag sa ila? May ara Bombotsam na ginapreparar ang local government unit sa Banwasang Leganes as to the amount or kung ano nga sa isang ayuda, cash man ina or goods man ina Bombotsam. Amo pa na ang ginatingwaan sa Banwasang Leganes. Hopefully by Monday makatigayo na sila nga ti makahatag kung ano man ang possible nga ti assistance na mahatag nila sa mga pumunuyo. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa imo siniyang follow-up report, no? May ayuda pero way pa karon mahibalwan kung financial or pangitaan sang pamagi abing ati makabulig ang LGU sa pagpatindog liwat sa ila sini nga puluyan sa pagdonar or paghatag sa mga materyales. Okay, mo na bala? Why man ta dirigin waswasan gini Bagyo Christine pero ang epekto sining mabaskog nga hangin nangin destructive. Hindi lang kay mga nagkalagabot or nagkalaluka sini nga mga kahoy, pati mga puluyan iya banwa nagkalahurog paas gid. 43 minutos sa nakaligad sa takna sining alauna paggwa ni Christine nagkanay-kanay na ang tsimpo, umalin kagapon, nagpanumbalik naman ang biyahe sa mga fiber boat. Miyara ganitong bakasyon sila sa Lunes. Huwag man sila makabakasyon kag maka-enjoy gid sang minatuod sining bakasyon to sa isla sang Gimaras kay binagyo. Pero sa gyapon nagapasalamat ang mga sakayanon nga balik biyahe na ang mga fiber boat. Si Bombo Pauline Piliora may follow-up report. Pau, please go ahead. Bombotsam, dako ang pagpasalamat sa mga sakayanon sa bayan sang Parola Wharf matapos magbalik ang biyahe sa mga fiber boats Iloilo Guimaras
and vice versa. Sang aton matigayon ng interview si Sir Felix Gaho, kapitan ini siya sang fiber boats nga may biyahe di Ilo Buena Vista, iyaging pahayag nga malapit 3 man ini kaadlaw nga wala makapauli si ila balay matapos magbantay sang mga fiber boats nga nagdak diri man sa bahin sa syudad sa Iloilo bangod kay suno sa iya nagbinungguanay ining mga fiber boats man dito sa bahin sa Parola Wharf bangod kay mamadlos ang hangin kag dalag ko ang balot drag ko ang balot kag suno sa iya ang tugnaw sang pila ka adlaw man nga pag-antos nila bangod man nga didto sa dagat nila sa kilid sa Parola Wharf kag mabatsyagan gid nila no ang direkta nga epekto man sang bagyo kag personal na ini nga kwarta man ang ilang gingamit pang bakal sang ilang nga pagkaon kag kinanglanon man sa malapit 3 ka adlaw nga pagtener sa Parola Wharf suno sa iya didto Bombocham nga 3 ka adlaw sa 3 ka adlaw nga wala sang biyahe naglabot sa 2,500 ang ilang naperde samtang in mga nagapanag-iya naman sang fiber boats kay kada magbiyahe ni sila sa isa ka adlaw nagalabot sa 5,000 tugtog 10,000 ning makita nila sa isa sa isa ka adlaw nga biyahe tason didto nga dako man ang ilang nga perde apang sa siniman nga mga tinio nagpasalamat na ini sila kay nakapila balik naman ang biyahe sang fiber boat sa sining adlaw man nga pagresume sang biyahe sa Iloilo Guimaras vice versa. Yari bala pamatian naton ang aton man interview kay Sir Felix Gaho, isa ka mga sakayanon sa fiber boat sa bahin sa Parola Wharf kag Guimaras. Mas okay naman kay te, siyempre may income na kami sa wala kami biyahe, te kapitinsya kami wala man kami income nga gastoson. Mas mayo nga nagbalik na yung biyahe kay nakabalik-bulik na gid sa ate wala yun mami te amo na ang amon pagkaon nang wala kami income tiga daw gid tama wala kami sing panggasto gid ya Isang tuwa ka adlaw nga suspend ang biyahe alubay suspend wala ate dire lang yun lang bantay sa fiber kung magmadlos sa hangin lang kami sa mga lubid na mon te siyempre ka binangganay kami kay kadamo sa amon ka parking dire ka mo tanan nagdak dire kami tanan naging parking gid kamusta ang experience pati dire ka mo nagdinero sa mismo dire ka mismo sa Parola wala kami kipulit anong experience dire ka pagtingman mo na pitinsya sa tugnaw sa siyempre trabaho hindi mo bayaan naman ma'am kay amo nga pangabuyan pila ka nakatuig dugay na ko gabi kapitan fiber sa biyahe sa amo ginay ako niya din sa Buena Vista subukan na nabachiban ate mayo na ripay na kami nakabiyahe na mga pila gid ang perde nyo bisa duwa ka lang mabiyahe mag-income lang kami isa konstagiya mag-yes lang may 20 para 20 na perde kaya sa amon dako gid kay te siyempre personal amon nga kwarta magasto gid amon niya kay kung gabiyahe kami may ambag kami nga lensa amon nga biyahe at isa sa amon nga sildo lang kami ma'am dili kami 800 plus ang 100 900 amon nga adlaw et mato 5 matatlo kami kadlaw nga wala ka biyahe mo pero ang kita pa fiber sa kabiyahe sa kadlaw kita binigyan sa pasahero ma'am isa maka-income lang ang tagiya nga nabuo man sa 5 5,000 7 bali total to 180 sa fiber just kung magmayo ang biyahe kay income lang tagiya sa Bradges umayo na lang ang biyahe subong pilada mo naman pati wala pa iwat pati bago pa lang balik ang biyahe wala pa na yan kapila na ka makatrip ikaduwa pa lang naman nabatian Bombocham si Sir Felix Gaho, isa sa mga sakayanon sa bahin man sang Parola Wharf, Bombocham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliara para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat ginda Bombo Pauline Piliora. Kung good news, inakay nakabalik na sa biyahe ang mga fiber boats. Sus Maria kagusip na ano man yung magulang ni kabalik sa biyahe, may na-stranded. May lang gani kay may na-stranded, may nag-bisyo siniyang sakayan. No, may ara sang pasahero. May lang kay makanay-kanay na ang baybayon sa sa isla sang Guimarazo, pero gilayon man ini nga na-rescue sang Philippine Coast Guard. May
angot sining balita. Balikan tablang linya ni Bombo Marisol Labinya. Sol, please come back. Bombo Cham na tigayon nga ma-rescue sang Philippine Coast Guard Iloilo ang masobra 30 ka mga sakay sang sining fiber boat nga na-stranded sa tunga sang Iloilo Guimaras Strait. Ang sakayan nga na-stranded amo ang MV Frontier Express may 29 ini ka pasahero kag 5 ka mga crew. Sa interview naton kay Ensign L. John Ga, Deputy Station Commander for Administration sang Coast Guard Station Iloilo, iyaging pahayag nga halin ini sa Hordan Guimaras Wharf ang nasambit nga sakayan kag kadto kon tani sa Iloilo Parola Wharf. Suno kay Gana kabaton sila sang report nga na stranded ang mga ini or ang ining sakayan 800 meters sa lindiri sa may bahin sang Iloilo Parola Wharf bangod man sa sitwasyon nga naguba kuno ang ining LSC sang sakayan. Tag suno pa sa iya gilayon man no, nga nagresponde abi ang ila sini nga talatapan sa diin nagamit sila sang fiber boat ang iya hulam nila ining MB manok-manok kag amo ning gingamit nila butong abi sa nasambit nga sakayan pakadto diri sa may Parola Wharf. Suno sa natungdan wala man sang may nasamaran o kung naglain ang pamatsyag, naglain abi ang nasabaran naglain ang pamatsyag o kung nagpalanakit man ang lawas bangod sa natabo. Tag subong siklar na no ang tanan nga mga sakay diri Bombo Cham sang nasambit nga fiber boat. Sa dugang bala nga payag ipabati taman ang ato nangin interview kay Ensign El Janga. Through sa radio, ma'am, nga nagapangayo sila sang bulig nga ma-rescue sila kag kung pwede sila nga mabutong dito sa may tunga sang lawod ayon ma'am, more or less 800 meters diri halin sa may Parola Wharf, ma'am. Okay, may mga pila ni sir ka pasahero sir kag paano ka mo nakabaton sir sang report or paano nyo sila nakita sir? Yes ma'am, nabato naton ang report ma'am through radio. Nagtawag sila sa aton diri sa may opisina nga naga-radyo sila nga mga sila sang bulig. So ang may karga niya ni ma'am mga 29 na passengers on board ni siya kag ang crew niya nga 5 ma'am. Bali sir na identify na subong or kamusta ni sir ang investigation kung nga naguban sir or naguntat dito sa may area? Yes ma'am, ang sa initial investigation namon ma'am, ang ihis ang iyang ilisi, amo ni siya ang naguba ma'am. Amo ni siya ang rason nga hindi na sila biyahe kag dito na lang sila sa tunga nagubaan ma'am. Bali ano ni sir ang nag-rescue sir? Anong mga ginpanggamit nyo? So nag-utilize kami ma'am sa isa man ka fiber boat. Bali nagpa-onboard kami sa amon nga personnel dito sakay. Kaga amo ni siya ma'am ang MB manok-manok ang nagbutong kaga nag-rescue sa ila ma'am. Kamusta ni sir ang mga pasahero sir? Yes ma'am, after nila nga magdungka diri ma'am sa may Parola Wharf, may mga personnel man kita ma'am nga nag-conduct ng assessment and thankfully ma'am wala man sang may naglain sa pamatsyag or ara man sila tanan ma'am sa good physical condition. Sir, di ni gani halin sir ang motor bangka or fiber boat sir, ano nga rota kinhalinan niya? Pag din pa kadto. Naghalin ini siya ma'am sa may Hordan Wharf alas 9:05 ang ilang departure dito halin sa may Parola sa may Hordan pakadto diri sa may Parola ma'am. Nabatian diri ang kabahin sang aton nga nangin interview Bombo Cham kay Ensign El Janga. All right. So all is well man sa bahin sa 30 ka mga pasahero ni Bombosol? Yes, Bombo Cham, wala sang may na pilasan o kung nalipong sa natabo diri nga pag-stranded sa Iloilo Guimaras Strait. Ano kunong natabo sa fiber boat na may diferensya ang makina? Anong diferensya sa makina? Bali ang ihi kuno sang LEC diri Bombo Cham amotong naguba rason nga naguntat ini sila sa tunga sang Iloilo Guimaras Strait mga 800 meters ang kalayoon pa bag-o diri sa may Iloilo Parola Wharf nga ila kun tani kadtuan. I see. All right. So hindi magiman sila gali mo nakalayo. Kitaon pas nagali kun amo Bombosol? Tunga gid sila tunga gid Bombo Cham. Medyo naman na. Okay. Sige. Thank you, Gid. Bombo Marisol. Ini si Bombo Marisol Dinyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat, Gid. Bombo Marisol Labinya sa imo siniiyang follow-up report. No? Kung kaysa nagakadapat yun man siguro nga mas
mas regular ang pagsikyar man sa aton sini nga mga sakayanon sa ila sini nga mga fiber boat, no? Para iyang mapasiguro nga why isang anuman nga sa isang diferensya kagati mas mayo to nga hindi why pa sila nakapalayo gid, no? Kitaon pa sila iya banwa sang naglabot sa punto nga nag-angkon sa aberya ang ila sini nga mga motor bangka kagati amunay gilayon ini sila nga ginaguyod sang Philippine Coast Guard kagagin dala diri iya balik sa may pantalan man sang port area, no, diri sa may Hordan Hordan area or Hordan sini iyang port Balabanwa diri sa may nasambitan sini nga area no ni Ortiz, no, Ortiz Wharf sa aton sini karon nga mga kautura Ortiz Wharf, Parola Wharf rather. No, ano man kita nagaka-confuse kita dito sa may Parola Wharf, no? Dala matapos ginguyod sila kag safe man ang tanan sini nga pasahero sa aton sini karon niya nga mga kabombo. 55 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa diri man sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Damo sang nagahambal karon nga about thank you Lord kay nagnami na ang tiyempo sa aton sini nga mga kabombo. Nagbiya na si Bagyo Christine pero sa karon sini nga mga tinion sa aton sini nga mga tagpalamati gina-antisipar man diri ang pagsulod ni tropical storm Kong Ray. Grabe ni Kong Ray, no? Pero kung magsulod na sa Sapar, si ano na siya si Bagyo Leon. Sa aton sini karon nga mga kultura. Tiyo mo ni kanang ambal sa mga kabumbo naton. Labaw, sinya ano man ni si Christine kag si Leon man nagsalagsanay-sanday ang duwa. Sa aton sini karon nga mga kabumbo gina-expectar sa buwas gadlaw, no? Saturday evening or Sunday morning ang pagsulod sa Philippine Area of Responsibility or PAR ni tropical storm nga may international name sa karon nga Kong Ray, no? Sa aton sini nga mga kabombo ika-12 na ini siya ika-12 na ini siya nga tropical cyclone para sa tuig 2024 pananglitan magsulod sa PAR kag ini siya ang pagahingaladlan, no, or pagahingadlan nga Bagyo Leon sa aton sini nga mga kabombo. Last years kagina na siplatan ining si Kong Ray, no? Mayara sa 1,630 kilometros, no, sa nasidlangan karon sa Central Luzon nga padulong ini siya sa west nga may kadasigon nga 30 kilometros per hora, no? Ang pag-asa diri nagpayag nga ang advisory si Kong Ray ang iya sining kabaskugon sang hangin nga dalay 65 kilometers per hour kag ang iya sining pagmadlos nagalabot sa 80 kilometros per hora, no? Amat-amat ini nga nagabaskog kag may tsansa nga mangin isa ka severe tropical storm sa Domingo, no? Kag posible mangin typhoon by Monday, October 28. So far si Kong Ray mahinay pa ini banwa, no? Kag medyo layo pa sa bahin karon sa Philippine landmass sa aton sini karon niya nga mga kauturan, pero nagadepende ini sa aton sini maka simanwa ang hulag ni Kong Ray kay ginambal gani diri nga basi kon butungon niya niliwat kag bumalik bla or mayara sang U-turn or recurvature over sa Philippine Sea, west of Philippine Sea ining si Christine bumalik abi butungon ni Bagyo Kong Ray. Sos Maria kagusip basi kon duwa sila magsumpakilay diri sa aton sini nga mga kabumboti sa gyapon mangin mabaskog ang wind flow, no, or ang hangin nga dala sini
mabatyagan pa sa gyapon ang hangin ni severe tropical storm Christine, but subong do nagkanay-kanay na gani gawaw. Sa aton sini nga mga kabumbo kag masanaaw na ang butlak ni haring adlaw. Magdala ini sa nga pag inulan-ulan pananglitan nga makasulod na ining si Kong Ray kay ang iya ni nga Northern Luzon kuno mo. Ang iya sini iya nga agyan gidla pasaka ini siya badwa. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, ang aton lang sinadri nga ginalawman nga pananglitan nga makasulod gyud man siya sa par, no? Hindi lang siya magangurob diri sa aton sini nga area, diri sa pungsod sa Pilipinas. Kagada sigo niya lang padulong dayon to sa kundiin to yang mga kadagatan nga way siya sang mahimo sini nga mahalitan bla. Way sang pamalay, way sang mga barko, sakayan. Para nga ti maminos or hindi na iya makahalit pa kay sa karon, no? Madamo padriya ang paligban sang aton sini nga gobyerno sa halit nga tugaman ni Bagyo Christine. Standby na sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 20 to 26, 2024. Sa sining nga palaabuton nga Oktubre 26, Sabado, treat yourself and your loved ones sa isa ka great musical entertainment sa concert at the Plaza. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kagang iya nga banda. Magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 27, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon.
Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserve man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o kung sarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o kunsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha,
I-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakauna nga international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agod nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby. Kaangay Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa inyo tanan mga kabombo. Happy weekend. Ay salamat. Nagwa na gid man si Haring Adlaw. Do makailidlaw man no for the past few days. Puros lang kita ulan. But today do abaniko naman ang ato nga bitbiton. Kay do ka nami gid. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. It's a beautiful Saturday afternoon, the 26th of October 2024. And today interview kita sa ating winner and she's here with us in person. So wala pa, check nato ang ating Christmas countdown. For sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Serado sa 60 dias bago magabot ang Pasko. 60 days before Christmas. Mga kabombo, pwede na, pwede na kapang amat-amat, pamutusda. Well, anyway, parang kailan lang, 100 days pa atong counting. Subong yung 60 days na lang. Anyway, as I have said, I would like to welcome you all diri sa kahapon lamang program. Bao matahom ang atong diring winner. I do not know kung may kaanggid sila sa iyang lola because actually it's the story of her lola ang iyang ginshare diri sa aton nga siya ang nagsulat. Makita niyo siya. So diligid lamang madugay. For the meantime, let me welcome you all with a song coming from Henry Alburo. But not, no? Before I invite everyone nga maghingagaw sa inyong mga pang-Halloween, nga mga istorya dira, diba? I've been inviting you kung may mga ara ka mga kababalaghan, mga misteryosong mga istorya, sige, we'll enjoy reading them next week. Kay ti, manog Halloween na, fiesta may na tayo na,
sa November 1, Friday. So, i-email ang inyong mga istorya na tuhoy dira sa bombo_Iloilo at bomboradio.info. Pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon na program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And ari na ang bahanon from Henry Alburo para sa inyo tanan ay sa welcome you there sa KLP. Ang pangarap mo'y naghihintay sa iyo. Good afternoon and welcome. Rami mang balakid sa iyong daraanan, sadya mang matinig ang kailangan mong lakaran. Ubod man ang bigat ang iyong binabasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Kay hirap mang abutin ang nais mong marating, malalim man ang suliranin, kailangan mong tawirin. Pinapaiyak ka man ng iyong nararanasan, huwag kang mag-alinlangan, kayang-kaya mo yan. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Huwag kang umatras, huwag kang humito, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Naghihintay sa'yo. Pangarap mo'y naghihintay sa'yo. That's right. Never give up because ang dreams nyo are just waiting for you. Ang pangarap mo ay naghihintay sa'yo. Henry Alburo. It is now 17 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine. And right now, by the way, sa mga letter senders natin dira, alert gid ha, because after sa pag-interview ta diri sa kay Julian, syempre mag-announce kita sa aton nga new winner para sa siningang semana who would also be winning 1,000 pesos nga cash kaangay man no sang pagdalon pa uli today ni Julian. So ari na siya, she looks so young, pretty and so refreshing. Gina-welcome ta diri sa kahapon lamang program si Julian sang Lambunaw. Good afternoon sa imo, Julian. Good afternoon, Tita. Thank you, Gid, sa introduction. You look so young. Good afternoon sa atin mga listeners. Okay. Ilan na aton edad? I'm 25 years old. 25. Pamilyado ka na? Yes, Tita. Oh. I have a baby. May baby 6 months na? old now. First time mother. Yes. Okay, si husband diin? Sa dalom. Upod sila ni baby, kag isang akong sister. Okay. I didn't know. Abi ko kagina ikaw lang isa. Anyway, ano mo si Lola Ita? Lola ko sa mother's side. So, bali, ang imo nga mother, isa sa mga anak ni Lola Ita. Yes. Fourth yung bata.
I see. Pila nang iya edad subong ni Lola Si Ita? Lola is 90 years old now. If the pictures of Lola are ready, pwede natin ma-show para makita sa aton nga mga kabombo nga naga-view, naga-watch sa aton. Nan. Amo na siya si Lola Ita. Ate, do may kaanggid kalimang gali, no? Sa ngitsura ninyo ni Lola Ita. Apo, yagid man ikaw. Sa pagkabalo mo, pila na kamusubong ang mga apo niya? Tanan tita damo. Kay siyam, abi sila sunday nanay magbugto. So, let's say, sobra 15, 20, guro tita. Laki ng angkan. Oo. No? Tapos magbata, pag mga kabataan, wow, ang dami-dami. Sa pagkabalo mo, no? Halin pagris ng gamay ikaw, ano ang madumduman mo nga ginahimo ni Lola Ita kadahapon? Una gitita, syempre, ang madumduman ko gid nga nagapamatig siya sang imong programa. Wow. Manan ko gid always basta like around 3 p.m., around 2 p.m. mapungko na siya sa upod sa radyo yang di baterya and mamari isang kapon lamang. And siguro after that, madumduman ko nga nagapangapi. Kisa sang gamay pa ko tita, kisa damo pa na siya ginaobra nagapamian sang kahoy. Tanan nga household chores tita kayang-kaya pa na ni Lola sadto kay baskog pagid si Lola tapos sang elementary ko gani tita siya pa na ang gadulong samon kato sa eskwelahan kay naga-duty si nanay. So siya na ang sugat dulong samon sang akon sister. Kag kung ano pang ginobra man sa iban nga parents tita, siya gina nagtindog kay sang napatay ako nga father, sang 1-year-old pa lang ako, daw siya nagid ang nangin kabulig gid ni nanay sa pagpangabuhi man. Do laking lola gali ikaw? Yes, laking lola gid. So paano ni natabo nga ginpangabay ikaw sang imo lola nga isulat mo kag ipadala sa kahapon lamang iya nga istorya? By the way, is this the first time nga nag-request siya sa imo nga mag-join siya diri through you? Yes, first time tita, but actually sang way before pa siguro mga 2 years ago, naga-mention na siya tita nga daw gusto yaman bala magpadala sang sulat, but sa isip mo bala tita daw daw that's not possible, daw kay daw kita mo na nga daw hindi bala may mga circumstances nga hindi naga-allow nga mapadala ang story or sometimes kulang pa daw wala pa substance gidang story nga mapadala yung kisa kay di syempre ang details ang memories nga kadumduman niya kisa utod-utod tita. But muna last month nga sang nagakaon kami do may conviction gid iya nga pag-beg sa akong tita nga balya nga ni pwede mo isulat daya tapos daw gatulo pa yan luha ya tita kay tuod ka kay that during those days daw gakadumduman ya gid tita every day nga magbugtaw gid siya nagatulo gid iya luha nga daw ginadamgo ya tita so very clear na ang mga memories nga balik-balik about that time nga nakita niya gid kung anong natabo because daw Japanese occupation no ang gin-share diri sa aton. Si Lola is still healthy, makalakat-lakat pa, makakita pa, makasulat-sulat pa, ano? Actually subong tita like mga last couple of weeks medyo nagluya na siya tita. Ang isa na man sa mga daw naging motivation ko man nga finally isulat ko na kaysang ginambayan na sa akong tita daw ginpabungol-bungulan ko lang anay gin-record ko siya tita while gahambal ko para hindi ko bala maliptan ang details but then after that daw ginliptan-liptan ko lang bala tita since hambal ko go-work ko kagamantay man ko sa baby ko hambal ko daw busy pa ko hambal ko sa sunod lang but then asang amat-amat nga nagaluya sa si Lola nagambal ko nga hambal ko la basi bala daw amo man ni balanggi na pa ngayo man sakon subong ni Lola nga hindi ko nabi pagtumanon kay kaya ko man may time man ko subong kung if ever nga hungdon ko bala tita kaya ko man isulat so ginsulat ko and luckily man daw humag ko mayo man kay na-receive man sang bombo. Wala man ka dito sa isip ko gid nga sang pagsan ko nga basi wala hindi ni makita or basi dugay pa ni mabasahan. Well, of course tanang nga ginasend ma-receive gina dinamon. By the way, pila edad gani liwat ni Lola Ita? 90 years old tita. 90? 91?
90. 90 years old. Okay, so ginpangabay ikaw and finally, daw nagtutok ka na before ginapawala-walaan mo na, no? Pag gusto, may paraan. Yes. Pag ayaw, may dahilan. Yes, tita. But anyway, is it true nga writer ka, Gidman? Yes, tita. Way back in college, I was a student journalist, and then actually I am a BSB graduate, but wala ako ginapursu, tita. Bali ang akong work, line gid sang writing, ako ginsudlan, field gid sang writing. So now I'm a content writer for a BPO company, and I'm also a self-published author. I published a couple of books nga gin-feature man sa Bombo Lifestyle. Really? Sa 2020. Oh. But virtual lang to ang interview with Bombo Gisa and Bombo Ayan since pandemic to that. So may mga books ka na nga na-publish? Yes, Is that it? tita. Oo. Wow, 3 congratulations. books. Thank you. Party sa ano to? Ano mga titles? The first 2 are a collection of prose and poetry, and the third one is a novel. Novel? Wow. Yes. Is there something right now nga gina-work on mo? May next ikaw nga nag-publish? I think yes, kay may ginaano ko subong right after I gave birth, though there's just this inspiration to write about motherhood, pregnancy, motherhood, and everything in between. So I hope that these pieces pull ko siya together and it will come out good man. I'm sure. Hopefully. So good luck. Good luck. Good. Yes, thank you. So, too young, no? To be a mother. But I'm sure you're very happy sa iyong mga Yes. family lives mo. Amugid man akong gwapa kay, ano, abi ka gwapa, kagkataas, no? So, una gid nga nabakitnan. Anyway, balik kita sa kay Lola Ita. She's listening right now. Yes, tita. Hi, Lola Ita. We're talking about you here and we're showing your pictures para may idea ang aton nga mga listeners. Ano na yung mga recollection ni Lola Ita parte sa Japanese occupation nga iyagin recall kagin pasulat sa imo? Palihog istoryahe kami. Okay. So, ang first nga to, tita, ang pirmi gini ginasulit-sulit nga sang nagkadto ang hapon sa ila baryo. That time, tita, daw bantay, nagdaan ang mga kalalakihan sa baryo nanda daw, tita. Kahit syempre daw threat naman ang mga Japanese that time. So, mayo lang gid nga gabantay ang iya magulang nga lalaki sang nag-abot. So, that time, nakapalagyo sila. And sang pagpalagyo nila, nagpanago sila sa kawayanan nga hindi daw naga-camouflage siya bala, tita. So, hindi sila makita dito. So, dito sila nanago, and while gapanago, ang mga Japanese kadtuan ng isa ka pamilya. Ang pamilya sa army, nga hindi ko lang ma-mention kung sino man na ang army nga may pabulunyagan tani nga bata, tita. And then that time ginpamatay gid ang pamilya sang army, tita. Grabe nga pag pinatyanay, nga brutal gid, nga kung mag-istorya gani si Lola, galuha-luha gid. Okay. Sige, balikan to atong gamay pagid siya. Mga around 6 years old siling mo nga daw nakyutan to yung mga hapon kay Lola Ita sa do, and then that was the time ito hindi pagid mo nakapinta sa mga hapon. Sige, umpisahan tabi sa dira nga part. So, dira, tita, daw dira gid nag-start ang pagpanumdum ni Lola. Daw around 6 years old siya that time nga nag-abot ang mga hapon, and daw ginatipon sila bala, tita, sa airport, landingan pa na ang term gid ni Lola. Oo, nga ginapatipon sila sang igang, tita. So daw bato na siguro nga daw plastar nila bala, tita, sa runway para magpino kay naga-landing ang mga bomber plane, I think, kadarasang mga Japanese. So that time, may child labor, Oo, do child labor. Ang tiyempo. So isa si Lola mo sa mga nag-aobra. Isa siya, tita, sa mga daw kabataan, lagi sila, tita. Daw hampang-hampang. Daw hampang-hampang. Kag wala man kani that time, gid daw nahadlok si Lola, ginaulit-ulit pa siya daw sang mga hapon, daw nakyutan gid daw sila. So daw siguro sa isip ni Lola that time, daw okay lang nga ano bala, ginaulit ka pa. Tapos matandaan pa ni Lola ang ngalan sang
lalaki nga si Okit ko to. Ang doon Japanese. nagasugo sa ila. Oo. I see. That And then, time. gin-mention niya, nga sa unat, hindi pa man mapintas sa mga Hapon, sa mga Filipinos. Ano kung rason nga, ang nangin mapintas na sila sa ulihi? Kay daw may ara, tita, isa ka circumstance to nga may mga farmers kay harvest time to daw tita December, I think 1941, harvest time gito. So may ara nga mga farmers nga ginpalapitan daw sang isa ka lalaki nga tuyo ya tani nga mag-ubra sa field, mang-ubra siguro tita ito, cash for work siguro na. But that time daw wala daw siya ginalaw sang farmer nga na. So wala kabalong farmer nga ang lalaki nga na Japanese gali. And nag-start ka daw naakig ang mga Japanese sa mga farmers sa ila baryo. And daw dira na nag-start man nga mismo ang mga tao sa baryo nila daw nagabato naman tita. I see. Okay. Yes. Ano na yung istorya ni Lola mo regarding sa pagpakutkot sang buho sa mga Hapon sa mga lalaki sa to? Anong natabo? Excuse me tita. It's okay. Sige. Okay. So bali, may daw 20 katawo nga ginsugo ang mga Hapon daw nga pakot-koton sila tita. Siguro abi nila daw labor lang bala, daw regular nga labor lang. But nakibot sa day lolang after nanda magkot-kot tita. Grabe ko nang ginakot-kot nila tita mga hanggod nga buho bala. Tapos nakibot 6 sila nga feet below the ground? Yes. Tapos nakibot na lang sila gali ang ginpatay. Tapos ila nga bangkay ang ginlubong dito tita. So nakitaan gid ni Lola mo? Amo na ka brutal daw tita ang mga ginapanghimo sa mga Hapones that time. I see. Like hindi lang basta-basta nga patay. Okay. Napangutlan ulo, mga amusin na. Okay, so ano to kadto na to ha? Sige, mention mo kay may isa ka family, ang isa ka army nga mapabunyag tani sila sa ilang lapsag. Anong natabo? Amo to tita. Hay tuyo tani sang pamilya sang army nga ihipos lang bala nga bunyag nga daw wala lang may makamaan private lang. But siguro may mga spy man agurang Japanese, and that time itita mo na hambal ko nga nag-abot ang mga army, and luckily sanday lola nakapalagyo sang dasig lang tita. Sang nakapanago na sanday lola sa kawayanan, dito natabo ang pagpatay like isa-isa sa mga pamilya sang army. Daw gin pangubahan anay sanda tita before sila gin pangutlan ulo, gin pangbuno, mga amuna. Tapos ang pinaka masakit siguro I think is nga ginpabayaan ng lapsag tita nga nagahibi sa lupa. Amutong bulunyagan tani. Amutong bulunyagan, gahibi lang daw siya tita for 3 days. Hasta nga napatay lang nga ginulandesan. Tapos amo na wala ginbayaan sang Japanese ang lugar bala tita for 3 days kay basi bala may mag-rescue. Daw ginubos gid bala tita, daw gin panigurado gid sang Japanese nga wala na may mabulig. Muna, and after that, gin pangsunog nilang mga kabalayan sa amuna nga lugar. So na-include ni ang balay kanday lola mo. Oo, tita. And then you said nalagyo sila. Ano natabo sa napalagyo sila? Pagpalagyo nung day lola, tita, dito sila nagkadto sa ano to nga baryo, sa Gaob na. Amo na ang baryo na sang pakaisa nung day lola. So bali daw dito, doon nag-okay gawang situation, but during that time, daw sige man Japon, may mga threat man Japon tita kay daw sa terrain kuno ang garrison sang mga Japanese. So that time, siguro may mga nag-roam Japon, nga mga Japanese, but at least daw sa dito, daw safe sanday lola, kay hindi amo na siguro ka brutal dito nga part ang pagpinatyanay. Tapos may lapsag sila nga dala. May lapsag. Dali-dali sila. Wala sila biberonte. Anong ginahimo nila kung magibing lapsag? Saging ng kolotita, ginaluputan ng sang saging. Kaluoy man. Pila tong edad? Pila ka bulan tong lapsag? 6 months or 7 months, I think. Oh my God. And then ginaluputan sa saging para hindi mabatian sa mga Hapon. Sus. Atong family sang army nga manugpabunyag, may nakaluwas nga miyembro. Ang iya mother-in-law, tita. So, bali, daw nagpakuno daw siya nga patay.
And after that, siguro wala may may nagatulok nga Japanese, nagligid siya tita. Wow. Actually, ang tatay ni Lola naghambal gani kuno nga maligidan niya gani karon kay do sa path ya balatita nga ligidan ang ginapanaguan ng day Lola nga kawayanan. So naghambal to ang tatay ni Lola nga kung maligidan niya ta karon di jang pinuti ko nga ja. Do ready na dun balatita ang pinuti ya if ever. But mayo lang man tita nga wala man sila gid naligidan. Bali nagligid tong babayi daw until nakaabot siya. I think sa ika-third pa nga baryo. So, wala nakita sa mga Japanese ang paligid niya? Wala, tita. Nakasalbargid siya, wise tita. man siya, no? Yes. Mayo gani. Nagkita, ay pa sila ni Lola, I think, tita, sang nalipat ko, 2010, siguro, tita, nakakita ay pa sila. Yes. That is good. Tinag-recall sila, no? Sa ilang mga Gabi, pinangagyan. yes. Pare-pareho sila edad. Mas malam na to, ang malam na pero gito she's still around, yes, she's still around. Okay. So, sa di niya nagpanago, kanday lola mo, parang hindi sila madapan sa mga Hapon. Daw sa kawayanan, daw tita, kay ginhimuan na daan sang tataya, sang daw pirtahan, bala tita, daw gamay lang siguro nga room, nga makaigo sila tanan. Kita mo man sila mo, 7, 8, siguro sila gapanago. So, muna. Okay. Paano ini nagsugod ang West di Cotsilio nga era? Amo na ang term ni Lola tita, West di Cotsilio kuno nga. Anong botsilingon sini? Ang waay tigamit nga Cotsilio tita. Bali lain-lain nga mga trap ang siguro kita mo ng mga trap sa lupa tita o kung mga tirador man na basta wala lang gamit nga kutsilyo. Kay that time, siguro... Or mga bolos. Yes, mga bolos, siguro, tita. Limited lang siguro ang weapon, bala nga ara sa mga Filipino. So, do naging innovative man siguro ang mga Filipinos, amo na nga lain-lain nga trap ginagamit nila just to capture the Japanese. So, do amo nang West di Cotsilio nga era. So, I think there man nag-start ang kita mo nang daw nag-revenge ng mga Filipinos tita. Nagabato na sila. So, naging successful man ang amo to? Hindi ko ma-sure tita, but I think way before pa na sang naghalin ang Japanese, so I think hindi amo man naka-successful tita. I see. Okay. Ano gigani ang tuyo ni Lola Ita nga ang aluyag niya nga mag-share sa nga istorya diri sa KLP? Gusto ya tita nga mapapatian isang mga relative ya sa Kabatuan. Kay she thinks that may mga pa nga buhi pa nga makapamati, mga biskan mga descendants na lang gid abi isang mga relative ya nga ma-recognize daw siya tita. Kay if ever nga mabisita man siya sa Lambunaw, kay daw gusto ya gid bala tita mag-reconnect sa iyang mga relatives. And that's a very nice purpose, no? Sige, istoryahan ta sa ating pagpanumbalik. Kung paano na ang iya nga nangin life, kag life sang family niya after sang paghalin sang mga Hapon. It is now 2:36 in the afternoon mga kabombog, na istorya to diri si Julie Ann nga nag-account sa aton sang istorya ni Lola Ita through her, kay siya ang assignan nga magsulat sang istorya ni Lola Ita. Sa aton nga pagpanumbalik sa gihapon, nagapamati ka mo sa KLP, kaupod ninyo si Tita Regine. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan.
Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglika. Balik kita diri sa kahapon lamang programa Kabombo sa gihapon. This is Tita Regine. Kag balikan taman ang aton diri nga bisita si Julie Ann sa Lambunaw talking about us ang mga inigihan sang iya nga lola nga si Lola Ita. So after sa Japanese occupation, paano nga nagpadayon ang pangabuhi sang imong lola? Okay. After sang Japanese occupation, tita, bali dito na lang sila lola nagstay anay gidman sa Pakaisaya sa Gaob. Nakagraduate si lola sa elementary, and after that, nagsunod sila sa tatay at tita sa may Lambunaw. I see. Bali kay obra bala tita sa uma, gaobra sang uma ang tataya. So that time sa Poong Lambunaw, dito siya nagsunod man, and dito yung tita nakilala ang kon lolo. Okay. During the Japanese occupation, balik-balik lang ko gamay ha. Do you have any idea, naka-mention siya kung if there is somebody or if there was somebody sa iyang family nga gidya napatay o nabiktima sang mga Hapon? I think sa family member yung close kay tita, wala. Ay, that's good. Oh. That's good to hear. So, paano siya nakapamana? Amo na ang masadya tita kay sang arato no sa Poong Lambunaw nagaobra iya nga tatay. That time I think 16 years old na si lola. Sweet 16. Yes, sweet 16. So bali daw may ara daw tita nga time nga nagapanghilamon sila balat tita tapos ginabaydan sila sa iya mga pakaisahan or mga kabugtuan. And that time nagpanghilamon daw sila sa daw isa ka family, muna siguro ang family ni lolo, nga nakita iya si lolo and nakita man siya ni lolo. Pero hambal sa ko ni lola, daw preordained daw ang ila pag kita ay tita kay daw ginplan daw tita gintagnasan ka pala daw ginplan daw tita sang pakaisa ni lolo nga makita nga i-invite si lola para maghilamon. Kay daw kursunada na daw siya daan gali ni lolo. Gipangitaan pa agi para nga magkita ay gid sila nga duha. So pila ang nangin resulta sa ilang nga pagkita ay pila ang kabataan nga nahimo. Kagang imo nga mother is one of them. Yes, ikapila siya. Ika-apat tita. I see. And you said nga halos tanan nga mga bata ni Lola Ita. Siya lang niya ang nagpabata. Paano matabuin ni? Balaan mo tita, sang time nila lola, do isa lang na ang paltera yata sa kada baryo. And daw ginatawag, panadaan sila tita. So sa ila, kanday lola daan, ang ila balay, layo tita daw sa taramnanan bala tita. So medyo layo siya sa kalsada, kagbudlay siya gawa kadtuan. So every time na lang gidaw tita nga pagbata si lola, late permi ang paltera nga gaabot. So, always delayed. Yes. So amo na tita nga gakapilitan na lang gid nga daw matumato na lang gid daw si lola kay hambalya daw do normal na lang gid man nga part man bi daw sang
pagkababayi naton nga makaya sang body bala naton tita nga i-deliver na By our own. yes Practice on our makes own. perfect. Amo na tita. Siyambala naman kabilog ang in-deliver niya almost by her own. Wow. Paano nataguyod ni Lola kag sang iya nga bana ang siyam nila tanan ka mga kabataan? Pagpangumagi tita amo gina ang main nila nga pangabuhian and gaming mabakas man sila tita kung ano lang siguro nga mga workman nga makabulig sa ila hamak mo tita after na daw magbata after a month nagaubra na siya daw sa taramnan si Lola. Ay tuon. So amo na siya ka ano man, yes, mapisan man. So both sila sang iya nga husband. Oo, tita, both sila. Hindi ba si kung panguma tuod pero iniktarya man yang ilang duta? Ay, di man, tita. Pero may mga kalupaan man sila dito sa may Amon Barangay, tita. So daw, ila man nga lupa ang ginauma nila, tita. I see. Naubra. Okay. Kumusta subong si Lola Ita kag iyang health condition? Actually, subong tita, medyo nagluya na si Lola. Nung nagaubo bala tita. And mo na idok sa kamal-amon mo naman siguro bala nga ano, mo na kisa doon di nagigawa man kapanaw, pero gapamati Japon sa programa. Are you staying in the same house? No, tita. Oh, so lain niya. Yes, lain. Sino yung upod niya sa iya? Ako, husband ko and baby ko. And si Lola, upod niya ako nanay kag sister. Samon gid siya abi nagtiner since halin kato tita, samon gid siya gatiner. I see, kaga you said, no? Dumadamo ka mga apo nga halos. Si Lola ninyo ang nagpadako sa inyo. Laking Lola. Yes. So how's it like nga nagdako pinaagi kay Lola? Dumduman ko tita, medyo syempre kato sang bata. Kung bata ikaw, doon di mo gusto nga ara si Lola kay patulugon ka kung udto nga gusto mo pa maghampang. May structure. Oo, may gabantay pero amo ni manglimpyo, amo ni. Pero on the other hand, uri mo na lagi ka realize nga super fortunate ka to be growing up with your Lola because grabe nga privilege tita to know nga there's someone out there who loves you very much, who cares for you, nga mo na itanan, tarawgon mo tanan nga situation siya man ang tarawgon mo aside sa nanay mo. Like magmasakit ka, kung ano man ang kinanglanon mo, puro lang si Lola. Sang pagsipa si Lola tita, ginahilot pa na kami kung gamasakit kami. Kay gapanghilot gina si Lola daan tita, gapanghilot, muna like damo pa na siya ginaubra gid ka to nga grabe man ang bulig sa amon nga family. Maganin nila, no? A grandmother is twice loving than a mother. Well, anyway, so that means nga growing up, raised by your Lola, so kamuya, doon nangin kabahay naman kamo sa mga activities yung Lola ninyo. Yes. Like, ginapatulog ka mo every afternoon, may siesta gid na iya. So kung gabatang-batang da siya, kamo ginapabatang-batang man kag samtang nga nagapamati-mati da siya sang kahapon lamang kamo in a way nagapamati man. Saying daw in a way saying part man kamo. Naging kabahin man kamo sang kahapon lamang program. And maybe one day soon, no, ang imo naman nga istorya ang amon diri nga mabatian. Hindi bala? Hopefully. So ano ko nang luyag ibilin sa aton tanan ni Lola Ita sa istorya nga gipasakop niya diri sa aton through you. Ang sa iya tita gusto ya gid nga ma-realize man kung ano kita ka strong as women man nga kung ano ang ma-endure naton from birth amo kada nga struggle and also siguro ang gusto man ni Lola nga pabutyag man ang grandmother's love sa iya mga apo bala. Yes. Nga kung di ang mga apo yaman subong tita nga hindi namon nga sa malayo nga lugar subong. So muna gusto yaman. Yes, gusto yaman nga ipabutyag kung ano ya kamis iya mga kaapuhan kag ano ya kapalangga. So kamo mga apo. And then ikaw may anak ka na. So may apo na siya sa tuhod. Yes, apo sa tuhod. Nadamo na siya tita, apo sa tuhod. Tapos after that, apo sa dapa-dapa. Apo sa dahi. Anyway. Para sa imo, ano si Lola Ita bilang isa ka Lola? Si Lola Ita, hindi ko man mahambal nga strict. I think very strong
very, what should I say, very clever nga pagkalola. Clever. Yes, and very innovative man in ways. Like, damo gid siya, if ever may mga problems, damo man siya solusyon sa problems nga hindi like kitabe sa modern world nga daya hindi naton na madumduman kay sa ila lang na nga time nga ginagamit na nila, and it works all the time, like It works wonders, no? it works Maparaan. wonders. Yes, maparaan gid. Innovative. Madiskarte. Madiskarte. Yun. And I know you love your Lola Ita so much. Sige, tita. May luyag ka nga mensahe nga luyag ipalabot sa kay Lola Ita? Ay gusto ko lang hambal nga Lola, I hope nga manan mo kung ano ka naman kapalangga, tanan kami nga mga kaapuhan mo, kag mga kabataan mo. Kag sometimes, syempre, ikaw, subong, especially kung may gamay-gamay nga mga mabatsyagan, hindi kin mag-ugtas, Lola, hindi ka lang mag-ugtas, hindi ka magpaka-stress, kay dugang lang na sa pagmasakit mo. So, dapat, relax. Yes, Kalma. relax lang, Enjoy. Lola. Enjoy life. Kagya lang kami always. Ano man na, we are always here to support you and to care for you. And we hope that, amo na ni nga malam ka na, we hope that your remaining years will be filled of love and joy. Kag, naman, tita, may amo na nga saying, nadumduman ko nga hambal nila, how can I give the life how can I give back the life that my mother desperately wanted for herself, bala nga ginatag yaman sa aton. So damo na nga ang life na desperately wanted tani sang lola ko, I know ginahatag ya sa amon, sa mga kaapuhan niya, sa mga kabataan niya. So we hope that maging strong kapag lola, because we wanted to give back pa kanimo. Damo pa kami gusto ihatag sa imo, damo pa kami gusto ipa-feel sa imo. So I hope nga hold on kagid. Kag yes, amo na tita. So we can say that she's been giving a part of herself sa inyo, ano? Bilang being around and being there nga partly nag-grace sa inyo. Okay. What about you? Maybe also hear your own story soon? May yes, plano ka man? hopefully, tita. Yes, when I have the inspiration na. You have your baby, you have your Yes. husband. I am sure may ada good inspiration. But anyway, mangkot lang ko balik kay Lola. Pila edad dyan sang nabalo siya? Si Lola, I think, 90 minus. Since 25 na ko subong. Kinapatay kita akong lolo, tita, sang 1 month old ako. So, I think 25 years 65. ago, almost? Yes, so 65, I think, si Lola sang nabalo. And then, kamo na ang nangin kaupod Yes, ni Lola ninyo. kami na. But by that time, very strong pa siya. Nagapanrabaho pa siya siguro, ano? Damo, parang tita, pagsipag-sipag, hindi ka to si Lola sa madumduman ko. Okay. So earlier, na-mention mo nga part sa mga rason nga nagpa-share diri si Lola sa iyang story is because gusto niya mag-reconnect sa mga relatives, and especially those sa mga kaedad-edad niya siguro sa una, no? Nga natsyempohan man, natabuan man sa itong Japanese occupation, even ang mga kabataan na lang, no, ang mga younger generation. So you said, no, nga may ara ka mo nga messenger nga pwede gid nga amo na ang itap sa inyong mga relatives. Can you please explain? Yes. So if ever nga may makabati subong nga relative ni Lola or nakakilala kay Lola and you wanted to reach out, so feel free gid nga mag-message kay Maria May Coliado sa Facebook or Messenger kay gusto gid, excited gid si Lola nga ma-meet pa ang mga younger generations nga mga relative yaman there sa Kabatuan, Iloilo. So I hope nga may mga makabati gid subong, no, nga mga
Arlanza, kag Ceballos. Ano real name ni Lola Ita? If you don't mind, okay lang sa iya. Yes, tita. Nga i-mention tayo yung real name. Sige, go ahead para nga maka-identify, sige. no? Ang mga distant relatives Yes. or ang mga nakakilala sa mga relatives. Go ahead. So, Margarita Ceballos Arlanza Legaste. Taga diin gid. Taga Tinyuan, gid sila tita sa Kabatuan. And then naka-star sila sa Gaob. Okay. Okay. Anything else you'd like to say? Mag-greet na, tita. Okay na. Go ahead. Sige, subong ginag-greet ko gid, of course, ang akon husband, si Gio, kag ang akon sister dira sa Dalom. Nagapamati, I think, nga naupod gid sa akon, kag akon nga baby. And of course, ang akon lola, nga gapamati gid subong, upod si Nanay May, si Ante Helen, si Nini Bani, kag ang mga grupo ta dyan, asa tubungan, hello lang na kaninyo, tanan, kag sa akon man, mga pakaisahan si Nanang, si Manong Jokjok, Nanang Vanessa, Manong Jokjok, tanoy bot-bot, gagapamatid sa UAE, subong, hello da sa inyo, kag avid fan, gid tita sang Bombo Radio. And of course, akon nga in-laws there, kay Mama Pangging, kag kay Papa Julius, kag sa tanan nga tagpalamati, especially sa mga taga-tubungan, kag sa Lambunaw. Hello lang da sa inyo. Sige. Thank you very much. Request granted. So, 2 thumbs up ikaw kay Lola. Job well done. Thank you very much, Gid, for tita. coming and for helping your Lola nga ma-realize ang isa sa iyang mga gina-dream nga mapasakop niya, Gid, ang iyang istorya diri sa kahapon lamang program, and I hope it wouldn't be the first and the last. And also, I'd also want to invite you to share your own story diri sa atin. There you have it, mga kabombo, ang ating beautiful nga winner, si Julie Ann sa Lambunaw. Sa ating nga pagmanumbalik, ang ating nga congratulate sa ating nga winner for this week to also win kaangay ni Julie Ann sa 1,000 pesos nga cash. When we come back, diri sa kahapon lamang program, kaupo din niyo si Tita Regine at 2:55 in the afternoon. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De La Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De La Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. Sanders, para sa siningang simana, tanan ka mo is qualified para ang aton nga pagapilian nga mangin winner for this week to win 1,000 pesos in cash and to be interviewed next Saturday. That would be November 2. So sa iban dira nga may ara man nga mga istorya nga luyag nga isulat or ipasulat, i-request sa mga loved ones para nga ma-share diri sa KLP. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Congratulations! Ang aton nga winner para sa siningang semana amo si Mar sang Iloilo Province. Sa liwat, Mar sang Iloilo Province, ikaw ang aton nga winner. I'll see you on November 2, Saturday. Magasunod na mga kabombo, inyong mga paborito ng mga dramas after KLP diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitanya Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Enjoy your weekend. See you again on Monday. Maraming salamat. Good afternoon and God bless.